Language commentary is available on Sky Plus. Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Chwilio am Cafan at ei cefn i'r amddiffyn Cafan a cyfleirau, ond ar y postyn pella yn dod i mewn gyda neb ar ei gyfel o ddac pro acpo. Ac mae'r bel yn cael ei mewn yn yr hwyd ar amddiffynwr mawr Litchfield sy'n ei sgorio. Yn ergyd ar y foli'n wych. Beaumont yn sgorio y capten. Mae angen o. Yr eilydd. Mae gyd yn wych. A mae'r peniad mewn i'r hwyd. Ar amddiffynwr mawr. Oedd i aros i fyny. Yr ergyd yn isel. Yr ergyd yn gywir. A mae Edwards di dod. A Caernarfon yn gyfartal. Fo! Am gol! Mathod yn rhoi Caernarfon ar y blaen. Am y tro cynta, am y rei o chwaraewyr y Fflint ar ei cefnau. Maen nhw'n gwybod pa mor bwysig alle y gol honno fod. Gemau ola'r tymor, a mae dau glwb yn gwybod efallai mai dyma fydd y gêm ola iddyn nhw yn uwch gyngrair Cymru JD. Adios Aberystwyth neu ffarwel i'r Fflint fydd hi heddi, a mae camerau sgorio bobman fel byddwch chi'n disgwyl. Aberystwyth felly, maen nhw adre yn erbyn Caernarfon, y cofis yn ddiogel ar ôl ennill yn hwyr yn y Fflint. Nos Fercher. A mae'r Fflint ym Mhontypridd pnawn yma a'i tynged yn ei dwylo ei hunain. Dau glwb, dwy gêm, un yn disgyn. Y dathlu, y drama, y dagre y bosib hefyd yn fyw ar sgorio. A mae yna mwy nag un dydd y farn pnawn yma. Siôn Moredus sy'n cadw cwmni i fi. Siôn, ti wedi bod mewn sefyllfa debyg i hyn o blaen? Pa fath o gemau ydyn nhw? Wel, yn ffodus ydw. Cofio tymor yn Carsws, dath i lawr i'r gêm diwetha. Colli fi hanes ni dynod ni, ond sy'n ni safio'r ffaith bod neb yn dod lan. O be fi'n cofio, mae'n fore hir. Unwaith mae'r chwib yn mynd, ti'n iawn fel chwaraewr, ond mae'r nerfau yna am gyfnod yn y bore. Ffaith bod y gêm yn dechrau amser cynio'n help eddi. Dim gyfyn o amser i aros. Dewch ni edrych ar y tabl i'ch atgoffa chi o'r sefyllfa. Felly, ar ôl y cyfan, 9 mis o bêl-droed, mae'r ddau yma yn gwbl gyfartal o ran pwyntiau. Ond, Siôn, fel ni'n gweld fyna, gwaniaeth goli ar Fflint gymaint gwell. Os ydyn nhw'n ennill, maen nhw'n ddiogel, mor syml hynny. Unw'n ffefrynnau clir felly? Ydy, achos fel ti'n gwybod, popeth yn dwylo Fflint. Os ydyn nhw'n mynd lawr i Pontypridd heddi a cael y fuddugoliaeth. Mae'n mynd i fod yn gêm anodd lawr yn Pontypridd. Maen nhw'n tîm cryf sydd wedi buddsoddi tipyn o arian yn y tîm. Felly, bydd chwaraewyr Pontypridd yn edrych am contract blwyddyn nesaf, pwy o wir. Ond, y ffaith amdani yw, mae rhaid i Aberystwyth anghofio bod i'r gêm na. Cael y triffwynt fydd hyn yn erbyn Caernarfon o yn gobeithio bod Fflint ddim yn ennill lawr yn Pontypridd. Dyna ni. Newn ni ddim anghofio am y gêm yna, achos ni yn y ddwy gêm fel ni'n dweud, ac dewch i ni glywed gan y ddau reolwr sydd yn ei chanol i pnawn yma. Lee Fowler o'r Fflint ym Mhontypridd yn gyntaf, Anthony Williams o Aberystwyth. Anthony, here we go. It's crunch time. The fact that Aberystwyth start this afternoon in the bottom two, what kind of psychological effect does that have on today? We just look after ourselves. We get into the game and we can't rely on other people. We go out and play our game and then hopefully things go well elsewhere. So it's just concentrating ourselves. Got a game plan going into today's game and hopefully we get 3 points, then who knows what could happen.
Lee, one of the most important games in Flint Town United's history. How are you going to approach this most important encounter today? I'm nice and relaxed. You know, we had a good journey down yesterday. The hotel we stayed in was lovely. The club have put them all in single rooms or double beds, so they don't have to share rooms. So we've done everything right. We'll just go to the game as if we treat every game going to win. And at the moment, we're in the league, so we want that at the end of the season, end of the game. Sorry, to be in the same case, but we can't rely on what's going to happen at the Caernarfon game, and we just got to look after our home house. 3 draws in your last 3 games. How do you ensure today that you go one step further and get the win? Apart from score more goals than them. Yeah, we've had a lot of chances the last 2 games and we haven't converted them. I think you see last week we had a lot of chances against Harvey West and probably should have won the game. And the week before against Airbus the same, so just converted them chances, and today hopefully we'll do that. It was the late defeat, of course, against Caernarfon on Wednesday that's put you in this position. What impact will that have had on the team? Don't have any. I think the lads have bounced back really great to this group. We just had a meeting today saying everybody expected us to go down. With the late recruitment we had in as well and a few new faces in, we just said just go and give everything you've got as you have done every game, and whatever happens, happens. So we've had a lot of stuff going off the pitch for us in terms of personal stuff for people. See Jay Owen's interview the other day, and ultimately sometimes there's a bigger picture than football, and that's what we just said to the lads. This football's not everything. Just go and enjoy yourself, be relaxed, going to play with a smile on your face. There's no pressure from us, and there'll be no pressure on you to go and win the game. Flint ac Aberystwyth, dyn nhw'n mynd ben, ond maen nhw mewn ffordd ar bod milltiroedd yn gwanu nhw. Be sy'n debyg rhyngddyn nhw, Sean, yw beth ddigwyddodd haf diwetha, tîm rheoli'r ddau tîm yn gadael chreuwyr gorau, Aberystwyth yn gadael chreuwyr Flint, I gyd mwy na lai di gadael. Felly, dwi'n lot o sioc bod ni fan hyn heddi. Na, mae rhaid i mi nôl i 2014-15, tro diwetha i Aber, Benny yn y 6 ucha, Benny'n bedwerydd a wedyn gêm Ewropeaidd, amser mawr ers hynny, a fod i gweud, fi credu falle bod y writing on the wall fel petai, dim don tro cyntaf wrth gwrs i Aber fod mewn trwbl, oedd i lawr i gêm diwetha'r tymor yn ebyn Bari tymor diwetha, felly mae'n siom achos mae Aber un o'r tîm yma sydd tîm mawr ar gyfer y gyngred, wedi bod yn y gyngred ers y cychwyn, felly mi fydd hi'n siom sy'n nhw yn esgyn yn cwmpo allan o'r gyngred. Ond, hefyd, ti wedi chwarae Gyfyrddin, maen nhw wedi mynd Llanelli, Rhyl, Bangor, a mae'n rester, mae'n hen ystrydeb, ond chi ddim rhy fawr i ddisgyn o'r gyngred yma. Na, dim ond y dre newydd fydd yr unig clwb wedyn sydd wedi bod yna o'r dechrau, ond pa mor anodd yw i ddod nôl lan mewn i'r gyngred. Dwi'n meddwl, os fydde Aber yn mynd lawr mewn i cyngred y de, fydde yn mynd lot o drefeili i glwb o'r canolbarth. Dyna ni, dyna'r sefyllfa. Mae'r gic cyntaf yn agosau yw'r gic ola yn agosau un o'r clybau yma. Agosau un o'n nhw yn uwch gyngred Cymru JD. Dim Tale of Two Cities sydd da ni yn hanes 2 dref, 2 gêm. A bydd un o'r rhain yn disgyn ar ddiwedd y pnawn. Ni'n mynd am egwyl, dewch nôl ato ni ar gyfer y gic cyntaf. Screwfix Sprint yn nodi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni I goedlan y parc yn Aberystwyth. Gemau ola'r tymor yn uwch gyngred Cymru JD. Ni'n gwybod pwy'r pencampwyr, ni'n gwybod pwy sy'n disgyn, ni'n gwybod pwy sy'n Ewrop hefyd, ond mae'n ras I gyrraedd y trydydd safle na fydd pen y bont o Met Caerdydd yn mynd am hynny. Ras o ran y gol geidwed hefyd. Y gol geidwed gorau'n cwrdd y gêm y Seintiau Newydd ac Eicona, felly digon yn digwydd, ond dyma'r stori I chi. Dau glwb yn ceisio aros yn uwch gyngred Cymru. Un di bod ma o'r dechrau, Aberystwyth yw'r rheini. Y Flint y Montepridd, ddau tynged nhw yn I dwylo eu hunain. Ac ar ddechrau pnawn, pan y gallen ni, wel Wrexham yn dychwelyd i'r gyngred Bill George. Mae yna rybydd yn hynny hefyd I unrhyw un sy'n disgyn o unrhyw gyngrair. Mae'n gallu cymryd blynyddoedd I daro nôl. A dim pawb sy'n cael help o Hollywood. Dewch I ni fynd draw at ein tîm sylwebu. Siôn Meredith yn mynd I ymuno gyda Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, prynhawn da bawb a chroeso I Aberystwyth, lle mae'r tensiwn i'w deimlo. Dim amheuaeth am hynny, ac am y tro cynta yn hanes uwch gyngrair Cymru, da ni gorfod ac wedi cyrraedd sadwrn ola y tymor cyn canfod pwy sy'n colli I lle. A mae Aberystwyth yn gwybod dydyn nhw erioed wedi colli lle yn yr uwch gyngrair ers sefydlu'r cyngrair yn 1992. A Caernarfon, fe allan nhw fod wedi dod yma heddiw ar gêm yr un mor bwysig iddyn nhw. Dydy ddim bellach faint o wahaniaeth naeth hynny. Aberystwyth dim newid o'r tîm gafodd y pwynt pwysig yn Hwlffordd, a mae hynny'n golygu bod Darlington brofiadol yn arwain y llinell blaen. Dau newid yn hym yr ymwelwyr, y ddau newid yn yr amddiffyn, efo Simpson a Cartwright. Simpson mewn am Donahue ac mae Kai Roberts mewn am Cartwright. Y ddau yna wedi hanafu yn y gêm yn Flint ganol wythnos. Ie, fel welon ni wrth dwytha, Aberystwyth wnaeth o gychwyn efo 4 o Mathon yn medru syrthio yn ôl hefyd I nid o 5 os. Bydd Caernarfon yn ymosod gormod. Wedyn, Lewis Arneson prysur yn gadael o Caen a Curo'r Peli a trio cael o drwad at Darlington. Mae'r rhai bol fod ar ei ora a defnyddio ei brofiad mewn gêm y lyn. Daw ma. Cadwaladr, jyst dal y bel na I fyny a Flint Cymru pobl o. Caernarfon, 4 yn y cefn, ia, un y ddau allan, ond maen nhw saff, ymlacio dipyn bach, ond yn egas dwi gael o'r wrth y cae gan y chwaraewyr ar ei holwr. Mae illa Darren Thomas yn chwarae gêm ola, da ni'n gwybod I Caernarfon heddiw, mae'n 36 oed, bydd os yn ceisio wneud tymor nesaf, ond gêm mor bwysig iddo fo os na yr un ola ydy I Caernarfon. Awyr las, fel hyn mae wedi bod, ac dim golwg o'r tîmau ym Mhontypridd. Mae Flint yn gwybod, fel y soniodd Dylan, mae tynged nhw yn ei dwylo nhw, gwneud yn well nag Aber. Dyna ydy'r nod iddyn nhw, fe gadw ni. Chi mewn cysylltiad efo'r gêm honno, ac am brynhawn I Anthony Williams, rheolwr Aberystwyth, ac y chwaraewyr I gyd yn gwybod. Mae rhaid iddyn nhw ennill, Malcolm Allen. Mae rhaid iddyn nhw ennill. Dim cwestiwn amdano fo. Hwn di Kirkman. Iddo edrych ymlaen I ymuno lawr yr asgell chwith na ar ddenthyg o'r Seintiau Newydd. Litchfield a Bradford yn ganol am ddiffyn. Mae'n rhaid iddyn nhw gyfathrebu yn well ag oedd yn os ydwytha. Dwi'n gwybod gadw bwynt yn Hwlffordd, ond dwi'n just I slwp. Mark Petch ydy'n dyfarnwr ni gyda llaw. A mae'r bel dod â chic gornel yn yr eiliadau. Cyntaf 1 I Aberystwyth. Honna oherwydd gwaith Cadwaladr. Siôn Meredith, ydych chi'n gallu bod yn neutral? Fi tria I ni. Ond dechrau da I Aber, dyna beth fydd angen yn nhw. Gol fach gynnar, fydd na dorf sylweddol yma heddi. Ti yn teimlo'r awyrgylch, ti yn teimlo'r tensiwn o gwmpas le yma. Mae yna dorf dda wrth I Kirkham gymryd y gic. Thomas oedd yn ôl yn ei ffenio hi'n glir, nôl I mewn eto. Faint fydd awydd Caernarfon? Dyna'r cwestiwn ynde. Faint fydd awydd Caernarfon I wneud rhywbeth ohoni yn y gêm yma, Malcolm?
A'n cwestiwn mewn naturiol ar ôl beth sydd wedi digwydd gan o'r wythnos. Gan ei weld am eiliad. Mae yna olwg awyddus ar Thomas. O, mae Thomas mewn at Hughes. Mae yna cyfnod fan hyn. A mae Hughes di roi Caernarfon ar y blaen. Am wrth ymosodiad trydanol. Am ergyd gynnar I galon Aberystwyth. Mewn llai na munud a chwarter. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Mae Aber mewn helynt. Wel, os gen Caernarfon I tîm gorau ar y cae bob wythnos a dangos cysondeb, dyn nhw'n bod yn y chwech. Efo y gallu a'r safon o'r gol yma, dyn nhw'n fod yn y chwech ucha. Be sydd wedi digwydd? Ydyn nhw wedi tangro lawr ni. Edrych on, camgymeriad bach, Darren Thomas, pasio iddo fo'i hun. Oed mewn gwybod mae'r cyflymdra, elir weledigaeth y fanna a'r pwysa ar y bas, a cywirdeb ar y bas. Yr unig beth mae'r Piws gwrdd yn neud ydi pasio I fod I gol. A mae'n ei edrych mor hawdd, mae'n ei droed gweithio, I droed gorau fo, pasio ar draws y golwr I fewn I gornel gol. Am gol! Mae'r pas na gyda Darren Thomas. Mae'n safon, mae'n clas, mae'n gwybod ba mor dda yw ei fel chwaraewr yn gallu llygadu o'r ffaith bod... Mae hwnna lefel gwahanol. Ydy. Edwards, Wyn, a mae'r hein yn funudau pwysig iawn, da chi'n teimlo I Aberystwyth. Nes I awgrymu rhywbeth I rywun ar y cae, dwi'n dweud pwy, cyn y gem nes I dweud, a ydy chwaraewyr Aberystwyth yn mynd I ddelio efo'r achlysur o'r nyrfa, o'r pwysau slicio I aros yn y gyngau yma, herwydd dyn nhw roed I fod allan ohoni es nath ni gychwyn, sydd wedi dweud yn baronig, felly mae hynna'n adio at y pwysau, a mynd un ar ei hôl I, wel, wwan ta, amser torchi llewis. Nawr te, fel hyn, mae pethau. Mae'n ddi-sgôr rhwng Pontypridd a'r Flint ar hyn o bryd. Wrth gwrs bod hi'n gynnar, ond fel mae pethau ar hyn o bryd, mae Flint yn saff a mae Aberystwyth yn colli lle yn y uwch gyngrair am y tro cyntaf ers 1992. Woods y golwr. Mae'n rhyw olwg camfennol ar Caernarfon ar hyn o bryd. Golwr mawr, dim ond I bedwerydd gêm yn y gol I Caernarfon, y bel allan at Roberts. Roberts yn chwilio eto. Y clo yma am Bradley. A pan mae ganddo chi Bradley, pan mae ganddo chi Thomas, pan mae ganddo chi Noah Edwards, pan mae ganddo chi Hughes ar ben I gêm, mae Caernarfon yn gallu bod yn hynod effeithiol. Mae'r bel yn hedeg I Cadwaladr. Chydig bach o lithriad fanna gan Simpson. Mewn â hi i'r cwrt Cosby. A chwarae teg, Flint yn dyfal barhau. Yna gyfle fan hyn! Ac mae'n cael ei rhoi dros y bar gan Lewis. A mae o'n gwybod, doedd ddim yn gyfle hawdd, ond pan mae'r gêm mor bwysig â hyn, mae rhaid chi fanteisio'r gyfleon felly. Ia, just ar yr eiliad ola na dwi'n meddwl, just yn lle cadw I ben y fan hyn, mae'n just colli hyd I fi bach efo, just plygu nôl. Yn lle mae'n mynd i'n ffeindio mewn ardal gret, doedd I fewn ar y postyn bella, mae angen just bod yn positif ar hwnna, a foli fo'r pen drosti sydd yn ôl ar draws y golwr. Bron yn trio pasio I mewn. Ochr y trod, fel ti'n gweud Mal, sydd falle rhoi dro drwyddi, edrych yn bach fwy o pŵer. Ia, mae'n foli anodd, ond yn sicr, oedd well gyda fi fo edrych am y cywirdeb na mynd am y pŵer. John ar tafliad at Hughes. Goset, gafodd o gêm ardderchog yn y Flint yng nghanol wythnos. Y bel gan Kirkham. Gafodd gêm ardderchog yn erbyn Hwlffordd yn y gêm diwethaf, mae Kirkham yn dal I fynd. Y bel at Flint. Flint yn ergydio! Oedd y golwr di hoelio i'w unfan. Tasa honna di bod yn is, mi fysa Woods di bod mewn helynt. Ia, dyna be mae Aber angen y dyn yma I redag efo'r bel I fewn i'r ganol cae. 15 llath oedd redag tan, nath o godi ben I Flint. Ti'n gwybod be, mi dyla Flint yn ei well yma. Mi dyla fod ddechrau'r ergyd yma allan i'r postyn. Mae o'n dechrau'r ergyd yn canol o gol. So wedi mynd I defnyddio'r amddiffynwr I gallu'r golwr. Bradley at Edwards. Hughes yn galw amdani. Edwards yn ei anwybyddio at Bradley sydd wedi symud chydig bach mwy i'r canol. Walsh. Ben Wyn wedi dod holl ffordd nôl efo mae'n rhaid da gan Walsh. Roberts ni wylio fan nawr. Tu ôl I Walsh.
A Darlington pen dda yn chwilio am Cadwaladr, a mae'n disgyn yn garedig I Thomas sy'n tawelu pethau. Di pethau mae'n dawel pan mae hwn ar y bel. Hughes at Wyn, tu allan I Wyn, mae Bradley. Wyn ddim di weld o, a mae'n colli'r bel o, a mae'n gwybod be I wneud fan yna, gwedodd ar hwng dau feddwl, a mae Aberystwyth yn manteisio. Aberystwyth hefyd ddim yn gwybod be I wneud, oherwydd dyn nhw'n chwarae fod rhif 9 heddiw na di Caernarfon. Mae Wyn yn dod I fyny, a wedyn mae'n gollwng yn ôl yn sydyn Ben Wyn. Felly, mae'n dod I mewn I ganol cael neu dyn ychwanegol. Mae'n gêm dda. Mae'n debyg I gêm tennis o un pen y cael ei llall. Wel, tysa Juice efo ni, yn sylwebu. Sa yn gêm tennis falle. Da iawn. 15 love I Aber ar hyn o bryd, I Caernarfon yn hydrach. Lewis eto, Edwards sy'n efo bo. Edwards, dyfal barhau. Bell, John. No, Edwards ddim wedi fod yn dda iawn o'r ffordd I lawr yma. Ar y daith yn y bus. Dwi'n dangos sy'n ar y cael ydy o beth dan. Roberts. Ddim digon cywir I ganfod Bradley. Walsh at Cadwaladr. Arfercho gan Cadwaladr. Anison. Ti'n teimlo bod hi'n bwysig bod Anison yn chwarae dda pnaw yma. Cadwaladr. Anison eto. Wel, tactega. Mae'n rhaid I ddeud gan y reolwr praw yma. Litchfield ar bel mewn. Wel, Woods ddim yn gadarn ofnadwy yn erbyn y Flint gan yr wythnos. Fe ddaliad o honna dda. Ac o'n I sôn am Juice, wel, cyn chwaraewr Aberystwyth wrth gwrs, ac ni bydden wrth I bodd y cael Mark Lloyd Williams yn y llinell blaen. Ia, chwaraewr symmetri, synhwyro lle oedd y bel yn disgyn yn y Cwrt Cosby, sicr o hynny. Chymffor ar y blaen yn Ebers, Jordan Davies, ti cael honna fawr o sioc. Ac ydy Ebers yn mynd I orffen y tymor fel y tîm cyntaf erioed yn hanes yr uwch gyngrair I orffen y tymor heb ennill un gêm. Fyddai'n sioc pe mae hynny ddim yn digwydd. Nawr te, y bel fyny at Darlington yn chwilio am Cadwaladr. Chydig bach gorfod y bwysig, y syniad yn dda. Ac o'n i'n deud bod hi'n bwysig bod Anison yn cael gêm dda, a Darlington hefyd y math o chwaraewr alle wneud gwahaniaeth wrth I Roberts yn hir ymwelwyr. Ia, Aberystwyth wedi ymatab reit da ar ôl y gol. Setlo di bach. Dal yn 1-0 i'r ymwelwyr. Cwta, funud a chwarter o wedi chwarae. Wel, mae rhaid I edrych ar... Nawr te, mae yna gol di bod yn Pontypridd. Ocera Simmons sy'n sgorio i'r Flint. Pa mor allweddol alla honna fod. A sbiwch arnyn nhw yn dathlu. Dyna mor bwysig alle hi fod ag ar hyn o bryd. Mae popeth yn mynd o blaid Flint ar y diwrnod tyngedfennol yma. Wedi gael ein ganol y cae gan Cadwaladr. Cadwaladr allan at Lewis. Cyfle'r bel mewn. Bydd John sy'n gwarchod. Bel yn isel at y Cadwaladr. Mae'n rheoli, mae'n troi. A mae'r ergyd yn taro ddi ar ddifynnwr. Mae'n hawlio bod yna lawio o ergyd Anison. Dyna fel mae pethau nawr. A mae'n edrych yn well beth ar ffit nawr, yn dydi? A mae'n 3 phwynt rhwng nhw. Ia, Simpson oedd yn dod I gau ar y bloc ar yr ergyd yna am y gol. Lladol wedi gwneud y well oherwydd oedd yna ipyn bach o fwlch rhwng y fo a Simpson I just ipyn bach o bwer I daro'r gol. Ail gornel arall I Aberystwyth. Flint yn Eronig sy'n paratoi i'w chymryd hi.
Y tren bach o ymyl ysmotyn gwyn yn chwalu'r golwr yn dod. Pwniad pendant effeithiol gan Woods. Yr amddiffynwr mawr Litchfield, a mae'n gic gornel arall. Trydydd cic gornel Aberystwyth. Ie, pwysau da ganddyn nhw. A mae'n rhaid i nhw gymryd mantais o'r pwysau da yma a sgorio'r unig beth rydyn nhw ganolbwyntio ar y dyn i gêm yma. Dim byd mwy. Ond dwi'n cofio Simmons yn sgorio yn Pontypridd yn y gêm gyntaf tymor, a nath nhw giro o 1 gol i ddim. Mae'n sgorio eto heddiw. Kirkham fydd yn cymryd hon efo'i droed chwith. Darlington, yr unig un yn y cwrt 6 ar hyn o bryd. Off! Fo gafodd y peniad hefyd. Fo gafodd y peniad ac oedd y gwiriad yn ddigon i roi cic gornel arall. A mae hwn yn mateb da gan Aberystwyth i fod ar ei holi. Ydy, ond fel Mark sy'n gweud, mae rhaid i cymeryd mantes o'r sefyllfa hyn a mae angen un o'r rhain yn mewn. Flint eto. Peniad, heibio'r postyn! Litchfield. A da chi 2 gyfle mewn munud ac o bosib y 2 gyfle ddyle'r 2 di gwneud y well. Darlington oedd y gyntaf de, a wedyn ti'n cael Darlington. Gath o'n digon ar ni na ddo. Oedd o angen i fi bach o bwyd a ni. Oedd o'n digon ar y croesiad os ligon. Ond mi oedd na. Mae di ennill y peniad, mae'n jyst gorfod cyfeirio hwnna. Jyst penio i lawr ia, ond anwesu. Ni dipyn bach mwy yn i mewn o well chance na Darlington. Sbiwch ar hwnna, Sean. 5-1 ymdrechion Aberystwyth. Ie, o'n i'n gwybod yn dweud, ti'n gweld hwnna gyda tîmau sydd falle yn strygl yn y gwylod, y ffaith bod nhw ddim yn cymeryd y cyfleoedd sydd yn dod o'i blaid nhw. Y tîmau da, maen nhw'n glinigol. Yndi, dyna di'r gwaniaeth. Y gair yna mor bwysig i'r broblam i Aberystwyth tymoryd. Walsh. Waith da gan Walsh ac mae wedi cael ei groesio mewn o'r Cadwaladr yn aros wedi ddod. Ddoth i ddim. Hughes sgorio'r unig gol y gêm. O'i flaen o mae Wyn, oedd Wyn yn camp sefyll, oedden ni'n gallu gweld hynny o'n pwynt sylwebu. A mi nath y bachgen ifanc hynny braidd yr rhy aml yn erbyn y Flint yn ganol wythnos. Gafodd hwn gêm ar ferchog dros fercher hefyd. A mae just yn poen, dydy. Yn niwsant llwyr pan mae ar ei gêm. Nes i ofyn fo, cyn y gêm, what Rob are we going to have today? The cheeky chappy one, or are we going to have the frustrating one? Fel meld at Cadwaladr. Litchfield yn cael ei giro gan Lewis Cadwaladr eto. A di'r Bale byth yn gwynebu'r ffordd iawn iddo fan acti'r ergyd wedyn gan Flint a mae'n disgyn i Bradley. Nawr te, mae'n berig fan hyn os allog ganfod Rob Hughes o'i blaen o. Mae Bradley'n dal i fynd, mae'n Bale i'w lwybr o, ddim cweit digon da. Ac mae Bradford yn cael clirio a mae'r Bale gan Flint a fel oedd Sean Meredith yn dweud, mae hon yn gêm bach dda. Wel, mae'n agored. Mae'n sicr. Mae yn, ond dwi'n meddwl mae gyda Caernarfon ger bach arall i fynd, ond maen nhw wedi just gorffwysio fi bach ar yr un gol maen nhw ar y blaen. Felly mae eisiau Aberystwyth nhw sy'n angen creu. Maen nhw wedi bod yn rhyw hanner creu, i ffocwth i gyflawni. Mae'n rhaid chdi fod mwy penderfynol yn y cwrs cosbi na. Mae rhaid iddyn nhw wneud i Caernarfon, be nath Caernarfon i Flint. Nos fercher yn does, mynd ar ei holi ond ennill. Ac o'n nhw ysbrydoliaeth o hynny falle Hughes wedi cymryd y tafliad yn sydyn at Goset. Goset, mor anodd cymryd y Bale oddi arno fo. Darren Thomas! Un gol yn gwahanu y 2 dîm. Y gol di sgorio gan y gŵr yma. Mae'r gol yma o'r safon ycha. Y bas yma, ar ei droed chwith, crymannu oddi wrth y golwr i lwybr o, heb oedi rediad, heb mynd... Mae'n yn just yn wych. Yeah, ffaith bod Rob Hughes, he didn't have to break a stride, fel mae'n gweud yn Saesneg. Reit ar blat, fel y ti'n gweud, Marks, yn anwesu'r... Mae'n jyst yn edrych yn hawdd yn y dyn. Nath o'n neud yn dda, Hughes, i ddefnyddio'i droed chwith. Oedd o'n edrych y droed fwy tlwsgwl. Cyffyrddus, iddo fo. Sef yn hawddach i fi, gadael iddo dan yn droed de. A chdi, Sean, dwi'n siŵr. A wedyn... Na, fydda ni wedi cymeryd yn ymwneud chwith e. Edrych o'r yw'r da, yn gallu fario efo ddwy droed. Wel, mae'n gwestiwn fanol. Mae yna ambell i sgwrs, mae rhywun yn teimlo sy well fo, gadw allan honni, na i adael e'r ddau yna. Hwna Bale fa. Walsh. Unwaith eto, dim cweit yn disgyn y garedig. Cadwaladr. Mae eisiau throi, mae eisiau'r gydiad. John yn ei gau o lawr. Unwaith eto, Hughes o'i flaen o fydd i'r cae mae Wyn.
A Wyn di symud mewn lle i'w derbyn ni. Mae di gyda'n dda. Tu fewn dy fo, mae Noah Edwards. Mae tu ôl iddo fo. A di Bradley ddim am di gyrraedd yna cyn Walsh. Ond eto, nes di fod Rob Hughes i safle fo. Oedd o'n just yn, be da ni'n galw'n cheatio i fi mach. Oedd o'n di gadael Kirkham mynd i lawr yr asgell gwyth na. A dyma Rob Hughes just, wel na i just aros yma, mae cofni gyroi, yn Caernarfon gyroi yn sydd, ac oedd un agorad iddo fo lawr y dde. Dwi'n licio ffordd mae Malcolm Allen yn holi rhywun, beth sgynnon ni heddiw. Yr un frustrating neu'r un cheeky chappy. Cheeky chappy. Ia, nath chi gada fi ddweud yr ateb i chi na fo. Cheeky chappy am the cheeky chappy today. Dyna beth ydw. Dwi'n licio pan mae ar i ora. Mae sa neb, na ddweud wan, mae'r dyn yma dros y blynyddoedd, lle, ok, mae'n 30 rwan. Ond sa neb ar y bel mor positif, mor dda, chi'n gymaint o sgil a'r gallu gan o'n mynd heibio chwaraewyr. Pan mae ar i ddwrnod. Kick back foot at Thomas. Gossett, tu fewn i Gossett mae Bradley. Wrth ymyl Bradley mae Noah Edwards. Pan da chi'n enwi'r chwaraewyr yma, da chi'n holi sut bod Caernarfon yn y chwech isa. Nôl at Thomas. Y gwir amdani di'r chwaraewyr ganol cae ddim wedi bod yn sgorio digon tymor yma. Mae hynny'n un o'r prif resymau. Thomas yn mynd i hyn! Ac arbediad diogel pwysig gan Turner fydda chi'n disgwyl fo'i harbedi, ond o leia o rhaid fo wneud arbediad. Ia, jyst sydd lawr i gongwdd o fo, fel da ni'n deud, yma na fel ymwysodwr. Unwaith eto, dar yn y chwarae'r 1-2 gynta, y pwysau nôl wedyn cael mynd arni. Honna oedd hi allan o'i draed, mynd am pwer, oedd hi'n dipio doedd ar yr eiliad ola na, ond Turner yn y lle iawn, yn yr amser iawn, jyst i gael llaw cryf iddi. Cyn chwaraewr Aberystwyth wrth gwrs. Ia, flwyddyn doedd, neu dim llai na flwyddyn. A Bradley yn paratoi i gymryd y gic. Mor bwysig. Nad ydi Aberystwyth yn ildio eto. Bell yn mynd amdani. Cadwaladr yn ei fagio. Ydy'n gic o'r smotyn. Neu os na Garden Felen am ffigio. Ie, yr ail ydy hi. Garden Felen am ffigio i Bell. Oedd na lyncu caled ymysg cefnogwyr Aberystwyth fanna. Ie, Bell yn licio cael cardiad y dyn yn byd Aberystwyth. And, come on. Pendant ddim yn gigwr smotin. Chwarae teg i'r dyfarnwr. Ia, weithiau, fedrwch chi... Os yna ddim cyffyrddiad, mae'n cyrraedd y bel gyda, yndi. Ond mae'n disgwyl yr amddiffynwr i wneud y dacl. Dim yn cyffyrdd o. Ia. Bell di cael carden goch yn ebyn Aberystwyth y tymor yma. Am ddwy Garden Felen, felly hefo fod yn ofalus. Mae Cadwaladr yn brysur. Dyna te. Mae Ishmael di rhoi y dre newydd ar y blaen yn erbyn Pen y Bont. Mae honno yn gol fawr o'r ffurfrwydr am y trydydd safle holl bwysig. Fynd yn ei blaen, oedd Wyn droi hyfryd efo Wyn. Mae Gossett, mae Hughes yn galw amdani, mae Gossett yn derbyn y bas haws at John. Cyffyrddiad cyntaf gwych gan Wyn. Mae Pen y Bont di colli chwethfynt fel na mae hi ar hyn o bryd. Mae nhw'n gallu apelio at banel cymodi a da chi rhyw deimlo a na nhw mae'n mynd i ddibynnu be fydd yn digwydd heddiw yn ei gêm nhw. Wrth i Gossett gan fod Hughes. Cornel y Cwr Cosby. Hughes yn mynd am ei ail o'r gêm. A mae hi'n hael hyfryd. Mae'n brynhawn godidog, ond i ddim yn tywynu ar hyn o bryd ar reolwr Aberystwyth, Anthony Taff-Williams, reolwr am y tro cynta. Torf dda yma, Sean? Ie, gwych i weld nhw. Mae'n neud yn achlysur lot. Ti'n cael dor, ti'n cael awyrgylch, chwaraewyr yn ymateb, bod ni wedi gweld yn ymateb o'r chwaraewyr. Mae'n rhoi ledd o perfformio fan hyd yn hyn. Felly, ie, mae'n jyst yn neud hwnna yw'r cwestiwn mwyaf ar gyfer y gyngred, dwi'n meddwl. Y ffaith bod ni ddim yn cael y torfeidd dylen i ddod. Ie, dwi wrth y modd dod i Aberystwyth. A bydd yn dawr cael onus i fi bach, ond gyda fi deimlad da am Aberystwyth na ddeud hynny. Dros y blynyddoedd, gobeithio wir, maen nhw'n dod yn ôl i fewn i'r gema, a can i weld beth i ddigwydd o hynny. No te. Ffôn, y capten, cyfle cynta iddo fo i ddefnyddio'r arf ma sydd ganddo fo, y tabliad hir. Sa'n gormod o le ganddo fo wneud yma yn Aberystwyth, ond mewn â hir i'w hongian ma hi, a mae'n dod nôl ato fo. Nôl mewn eto, y golwr yn dod eto, mae wedi chwarae'n dda'r golwr, mae wedi bod yn ddiogel yn bob peth mae'n wneud.
Wel, beth sy'n bwysig, Nick, efo golwr fel amddiffynwyr ydy, bydd o'n gweithio'n gynnar, mae'n cymryd yr amheuaeth o'r awyr. Goset, Bradley o'i flaen o, Goset mewn at Bradley, y sodliad hyfryd, di ddim yn rhedeg yn garedig, mae'n gyfle i Cyrcym i chlirio hi. Mae Noah Edwards am gadw'r pwysau, mae'n canfod Darren Thomas. Goset eto. Goset allan at Roberts. Camdealltwriaeth rhwng Goset a Thomas. Camgymeriad difrifol gan Litchfield syth at Goset. A rhaid nhw bidio a fradur meddiant mor hawdd a hynny. John. Goset yn just chwarae draws y cae mwy na mae fyny lawr y cae. Mae'n just yn opsiwn i dyn ar y bel mewn gwarchad ar y ffin. Hughes, ffigio, mynd i hun. Mae'n dal i giro, ond John yn gywir. Nawr te, rown derfynol Cwpan Cymru, Caerdydd yn erbyn Llansawel, ffeinal y menywod fori, mae'n fyw ar S4C yn rhaglen i cychwyn o Barc Panydaren, y Merthyr am hanner awr wedi hanner bynawn fori. Drych ar chwaraewyr, blaenwyr, Rob Hughes, Darren Thomas, Sean Bradley, Ben Wyn, maen nhw gyd yn wedi curo i dynion. Dyna di'r gwanaeth, maen nhw'n chwaraewyr creadigol. Darlington y Bell yn brwydro, sôn am feddiant oedden ni. Ac Aber ydyn ni deud i ymateb yn dda i fynd ar ei holi, ond y chwaraewyr ydych chi'n ei henwi, Malcolm, sydd wedi bod yn cadw'r meddiant i Caernarfon, ynddo? Ia, ac efo just y twtch bach na o ansawdd os ti'n licio ar y bel na. Ti'n gwybod, dyna dwi'n chwilio amdan mewn gem fel un. Geith nhw'n cymryd bach mwy amser, maen nhw'n un ar y blaen. Hefyd. Cyfle i Anderson i'r hoeddi mewn. Anderson. Hwna ddim digon da, di ddim digon cywir. Mae rhaid nhw wneud yn well o gicio gosod. Mae'n cael ail gyfle, mae'r golwr yn dod eto. Da chi'n clywed o'n gweiddi. Am hynny oedd Malcolm Allen yn sôn, mae wedi aros lawr. Ac oherwydd bod oedd o'n anwesu ben, felly mae'r dyfarnwr yn chwarae'n saff ac yn dweud oedd gynnau'n dewis. Ond da chi yn pryderu weithiau gweld pobl yn mynd lawr, pan nhw'n ychydig bach o helynt, ond nhw'n gafel yn ei penne. Just glanio'n anifyr mae efo'n hyn, de. Mae'n cyrraedd y bel i gombian. Mae'n gobeithio, un o'i amddiffynwyr o dan o fo i bi bach i fod geith bach o cwsin i aros ar ei draed. I aros ar ei draed. Mae'n just dweud, pan ti'n cael y bel, cymra pobl ar, a just o'r adloniant i'r dorf mae gyd. Dos yna, a mwynhau hyn. Dwi'n meddwl bod nhw'n mae gael adloniant gan Rob Hughes, Malcolm. Ti ddim, maen nhw wedi cael y gol barod. To. So well gan y dorf yma, dwi'n meddwl, sa Rob Hughes yn gwneud unrhyw beth ond rhoi adloniant iddyn nhw. Ond ar hyn o bryd, mae'r prynhawn yn ffabrio Flint. A mae'n un o gema fel na i Caernarfon, dydy. Mae'n un o gema fel na i Caernarfon, dydy. I fynd dod yma. JKS gyda llaw. Un yr un, Ebus. Ac y teg ydyn nhw. Ond be bynnag mae Ebus y gêm yma. Maen nhw wedi orffen efo llai na dim o bwyntiau. Wel, nad o'n darllen yr rheola'r gyngrair ar dechrau'r tymor na'n byd na ddo chwaith. Felly, maen nhw'n heiddi bod nhw'n gael. Dydy'r gyngrair ddim yn deud cywedd adeg yma'r tymor. Ffôn eto. Mae wedi gwneud unwaith o'r dde. Nawr o'r chwith. John yn mynd fyny amdani hi. Bel yn cael ei chleio. Dim ond mor beth. Ac Anderson at Walsh. Walsh mewn. Gon yn mynd amdani ar ceniad lawr gan Litchfield. A Ffôn oedd o wir fyny ers y tafliad. Ie, Ffôn oedd y peniad, oedd Litchfield am wneud o'i flaen, oedd i siwr. Ie, mae'n gwybod yn dydi. Unwaith eto, Sean, mae'n fanteisio. Hwn yn gyfle, ni mi. Ni'n gwybod bod goffo'r choed y pwer ar y peniad. Ti'n meddwl bod nhw'n un nath o weld ti'n hwyd, meddwl bod Litchfield yn yr awyr? Ie, falle, a dim rhoi digon mewn i'r peniad wedyn. Fel blaenwr, sa'n ni'n disgwyl i. Sa'n ni'n disgwyl i fel blaenwr. Fel amddiffynwr, dydy o ddim wedi bod yn disgwyl i, a mae wedi tarfo'r i ben. Gair clinigol na eto. Ia, ac yna, ymwysodwyr fel ti'n gwybod, fel gynnwch chi, gredd naturiol, de, o sgorio goliau. Gredd bach o just dallan y gêm, rhaid gweld.
Anderson. Darlington. Wel, chi'n habau fi'n cwyno am y cyfnodau o feddiant maen nhw'n gael. Lewis. Nôl at Litchfield. Mae'n chwarae teg i Caernarfon. Oedd na far cwestiwn. Oedd na far cwestiwn ar ôl y fuddugoliaeth yn y Flint. A fydde Caernarfon yn trafferthu? Sut fath y dîm fydden nhw'n i ddewis heddiw? Wel, maen nhw wedi dewis tîm cry a maen nhw'n mynd amdani hi. Ac mae hynny i fod yn deg yn deud rhywbeth am hygrededd y cyngrair a mae Caernarfon yn dangos parch i'r Flint a parch i'r cyngrair. Ac hefyd, rhaid i wneud lot o glod fan hyn i Richard, y rheolwr Caernarfon, oherwydd wedi dod i fewn yn hwyd yn y tymor, Hugh Griffiths di gadael, a ti'n meddwl beth wedi wneud yma. Wedi cael Gwen yn ôl ar gwyneb ar chwaraewyr. Mae'n un o'r cefnogwyr, mae'n ffrindiau mawr efo'r rhan fwyaf nhw. Cadwaladr. Yna gêm fan hyn. Y bel, och, oedd hi'n cyrraedd Lewis, ddylai di gwneud yma Lewis yn dansio mor hwystredigaeth. Oedd wedi symud i le da, nath y bel ddim i gyrraedd o. Mae angen gôl ar Aberystwyth. Mae angen mwy nag un gôl. Darlington. Oedd Edwards yna i'w chipio hi. Gwaith da gan Edwards. John. At Hughes. Tu fewn i Hughes mae Thomas. Darlington. So gam sefyll. Oes. Felly. Caernarfon ar y blaen. Nawr te. Be sy'n digwydd ym Mhontypridd. Sbiwch ar y dryswch fan hyn. Diaw ar fai Pontypridd. Mae Pontypridd ac Owain Jones di dod yn gyfartal yn erbyn y Flint. Nawr te, cyn chwaraewr Aberystwyth yn sgorio dros Pontypridd. A mae'r newyddion yna, coeliwch i fi mynd i gyrraedd yma. Wel, mae'n cnesu wrth ni agosau at yr hanner awr. Ond ar hyn o bryd, mae'r 1 pwynt os gan Flint yn ddigon. Mae rhaid i Aberystwyth wneud yn well na Flint heddiw, dyna'r ffaith. A maen nhw'n dod, gwaith da, Walsh. Walsh mewn y cwr Cosby, mae'n disgyn ar dyfarnwr yn edrych, dim closedd. Fe syllodd o. Gwych gan y dyfarnwr, a pet. Just yn chwifio ymlaen, byd yn anghywir. Oedd o'n ganol y sandwich, doedd na ddeud hynna ond sydyn llaw. Dyna mae'r gol na yn ei olygu. Owain Jones yn sgorio, Flint yn llithro lawr un lle, ond mae yna 1 pwynt o wahaniaeth. Dwi'n gwybod sut sa fi'n teimlo os yna newyddion yna'n cyrraedd y cae. Rhaid i ysbrydoli, ond i Welsh. Welsh di wneud yn dda iawn ysbryd wedi cyrraedd Aberystwyth. Gath o anaf ofnadwy. Dechrau yrfaf o Wrexham do. Flynyddoedd maith yn ôl, symud o gwmpas un o ddau o glwbiau, ond yn sicr yn ôl ar ei orau Aberystwyth. Felly, mae'n nôl yn nwylo y tîm cartre yn dydi. Fuddugoliaeth, fel mae pethau'r hyn o bryd, maen nhw'n aros fyny. Mae'r cam cynta ydi sgorio. O'n i am ddeud union i beth. Mae gen nhw broblem o'n i am ddeud. Oes. Roberts, os e fwy o broblem a Thomas ddim yn mynd i fwyd o wyn efo honna. Mae'n rhaid i Darren wneud gyffyrddiad cywir ar honna. Ti'n gwybod, mae'n rhaid o cael just gadael y bel, taro i droed o, wedyn wneud i just stopio'n llonydd. Nawr te, am be maen nhw'n chwilio? Ie, maen nhw'n gweld, maen nhw'n syllu, maen nhw'n sylweddoli. Mae'n gyfartal yn Pontypridd a Flint. Lewis. Gosset. Dwi'n just edrych ar Alex Darlington, mewn 34 oed, Darren Thomas yn 16 oed. Pwy sy'n cael gymaint o ddylanwad ar y gêm yma. I dod Alex Darlington i fi, syrthio nôl i rôl 10 na mwy, a trio gweud pethau, trio bod yn opsiwn i'r dyn ar y bel, fel mae Darren yn neud i Caernarfon. Bradford dan bwysau gan Edwards yn gorfod ildio tafliad. Wyn sy'n mynd i'w chynnig. Ia, mae Simpson mynd i fyny am on, tafliad hir. John i fyny hefyd. Felly gan gynnwys Darren Thomas di cynnig i hunain am y tafliad fer, a mae Wyn yn edrych mae'n sef wedi hyrfio hon i mewn a mae'n gwneud hynny. John yn cael ei guro yn yr awyr. Nôl eto at Wyn. Efo cynorthwy bach gan Gosset. Gosset, cyfle rhoed i mewn. Thomas mewn chydig bach o le i edrych. Creu mwy o le. Dyna ni derbyn i nôl, ydy mae o. Dal i fynd. Cael ei erich
bach yn llydan. Edwards. Hughes. Hughes eto. Mae Hughes di aros lawr. Ond mae'n codi. Cicio trwy'r dacl ar Bradford nath o. Trwy esgyd o. Mae ar ei droi defo. I pyd bach y bel de, dan ni'n traed os rhywbeth. A mae'n methu cael i allan. Oedd o'n edrych, mae siam di sefyll, a wedyn beth yn ôl lawr yn do. Dych chi'n sy'n mae'n cael mynd stoc i fi bach. Dwi'n gwybod na'r caed yna. A dan ni'n traed o felly. Mae'n gyda cymryd cama bach i gyrraedd y bel i wneud siw bod o'n balans efo'i gorff i gael y droed wrth ymwyl y bel a wedyn cymryd yr ergyd ar efo'i droed de tro yma. Elliot Evans di sgorio yn erbyn y bala i'r Met. Y frwydr am y crydydd safle. Dyna sy'n cadw'r diddordeb mawr yn y chwech uchaf y bel gael ei anelu unwaith eto mewn tuag at Flint. A mae John yn ei chlirio hi. A mae'r hediad bala, wel ar hyn o bryd, mae'n arrediad difrifol. Ti'n meddwl, mae un lygad ar Cwpan Cymru ers rai wythnosa. Be, 12 gêm? Dyna fydd hi, 12 gêm heb ennill os ti'n aros fel mai. Y bel yn hanol cael gan Lewis. Gadwch chi agolwg ar y chwech uchaf. I ailadrodd y pwynt. Met Caerdydd. 3 pwynt. Os ydy'r Seintiau yn ennill y cwpan, bydd y Met yn Ewrop. Dyna mae'r bwysig allan gol na gan Elliot Evans fod. Ie. Stadi pen y bont. O, na, dwi'n mynd gwaniaeth na ni. Stadi Met yn cyrro. Goset. Bell. Da ni wedi gweld. O, bron yn llac a Bell. Mae'n ddwg gyda'i Malcolm. Goset ar dderchog i adfer y sefyllfa. At Hughes. Hughes at Edwards. A weithio da chi teimlo, mae Caernarfon yn gallu gwrthymosod. Ydy honna wedi cael ei chadw fewn gan Bradley? Na di. Just balance. Perffaith i fi. Efo Goset yn eista, efo Noah Edwards yn y canol na, efo Noah. Rwan te, na chi, y dorf yn gwawdio Hughes. Mae gynna fo ateb. Cheeky chappy neu niwsans i hwnna, Malcolm? Ella'r ddau. Fi'n licio fo. Rai fi ddeud. Ond mae o'n weithio mynd ar y nyrfa fi hefyd, fel mae'r gymaint o reolwyr yn medru deud dros y blynyddoedd. Da ni'n mynd i enw'r rheol o'r Malcolm, ond mi ddod un o do. Amdano, am i chwaraewyr ei hun. Dwi'n ei gysaio. Dwi'n gwrando dim byd dwi'n ddeud iddo. Mae Goset i aros lawr. Ond ti'n edrych ar ganol cae, ti'n edrych ar Noah Edwards, Goset, Rob Hughes, Darren Thomas, y profiad, gath yr i Benelli bach i fewn gan Lewis. Rhaid i reid clod i Lewis, tymor hyn i Aberystwyth, mae'n di colli cwpl o munudau pan gyda'i dynnu wrth y cae, rai wrthnos yn ôl yn ebyn y Flint, di bod mor ribynadwy. Wel, y pwysau ar hwn, Sean. Da chi teimlo dosdo fo bron, da? Yw mynd i gofod newid rhywbeth. Yn wedig os ydyn nhw'n dal yn mynd mewn. Wel, maen nhw'n angen gol. Mae yna un o ddau chwaraewyr ar y fainc sy'n medru sgorio gol, goelio fi. Sa'n ni'n licio gweld falle Jonathan Evans yn dod o'r cael. Fi'n gwybod bod nhw'n cael bach o anaf, ond mae fe'n un o'r chwaraewyr yma sy'n gallu ysbrydoli tîm. A mae'n ffefryn efo'r dorf, felly mae'n godi. Ond da ni sôn ar yr awr yn ystradebol ydy pa mae'r rheolwyr mae'n dechrau geid newidiadau. Oherwydd amgylchiadau heddiw, diolch bosib wnaeth yn neud newid yn gynt? Ie, mae'n bosib ydy. Ydy. Dwi'n misio bod y rheolwyr gyntaf yn mynd Aberystwyth lawr na fi. Rhaid bod yn ddew. Na pwysau. Rhaid bod yn ddew a neud penderfyniadau mawr. Dyna beth mae'n cael i dalu amdan. Dyna beth i swydd o. Ia, cyfnod tawela'r gêm, cyfnod mwyaf bratiog y gêm, 10 munud tan yr egwyl, y bel fyny tuag at Cadwaladr. Cadwaladr yn gwneud digon i gwiroen i blaen tuag at Darlington. O, dyma ni gyfle i Thorn i roi fi i mewn. Ia, mae Cadwaladr yn mynd i gyrru siad ydy'n yr awyr. Ydy tad, ond y peth pwysig ydy, pwy sy'n rhedeg o ddiwrth yni. Ia. So, faint o agos ydy chwaraewyr Aberystwyth i rhan gweld pan maen nhw'n mynd i fyny am y bel. Capten, penderfynu mynd yn fyr, Anderson. Capten y dal yna os i angen o. Nawr mae ato fo. Cael y groesiad yn isel i fewn. I get gornel. Ydy mai.
Griff John, gyda draws. Y postyn cyntaf yna, just i wneud siŵr bod i gorfod rhwng y bel a'r gol. Cyrcym fydd yn cymryd y gig gornel. Ac mae y cefnwr bach, mae Cyrcman. Wel, 19 oed ydi o. Gret chwarae. Ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. A mae wedi chwarae mwyn un gem yn y tîm cyntaf yn y Seintiau hefyd o. Cyrcman. A dysmod ti'n gwyn. O, mae'r penniad yn cael ei gliriad ar y llinell. Oddi ar y llinell. Litchfield gafodd y penniad. Cyrcman nôl i mewn. Cadwaladr yn mynd amdani. Darlington yn ceisio ei chadw'n fyw. A mae Caernarfon yn ei chlirioi. A mae'r bel gan Thomas. Thomas at Edwards. Tu fewn i Edwards, mae Wyn. A di pel Wyn ddim yn cyrraedd, a mae Cyrcman am greu rhywbeth eto. A mae gan Flint, ac ydi Aberystwyth yn mynd i ymateb i hynny. Y bel gan Flint tu allan, mae Arneson. Flint yn mynd i hun. Mae'r bel yn hyd, Cadwaladr mewn. Nath y golwr yn ardderchog. Oedd o'n ddewr. Oedd gan Cadwaladr hawl i fynd amdani, dim amheuaeth am hynny, ond fe gadwodd y golwr yn gry. Do, unwaith mae'n dod tu fewn Flint ar ei droed chwith, ti'n meddwl, oce, mae'n mynd am y postyn bellach, dydw ddim yn chwipio mewn, ond i'r peniad o hon yn andros o gyfla. Mae'n gwybod rhyw eiliad cyn bod yn mynd i giro hwnna. Dwi'n gwybod, oedd yna ddigon o bwyr yn ei gyrraedd y gol, ond yn sicr oedd hi'n cyfeirio i'r gonol, ond no Edwards yna. Gosed dwi'n meddwl oedd o, Gosed i'n chwarae, a mae Gosed yn chwarae dda. Mae o wedi cael wythnos ardderchog. Distaw effeithiol trwy'r amser, dim ffos. Un o chwaraewyr yna, mae'r rheolwr wrth i bod efo. Cyfnod bach da i Aberystwyth. Maen nhw angen gol. Bel at Cadwaladr. Ar hyn o bryd i'ch atgoffa chi. Cyfartel rhwng Pontypridd a Flint. Darlington yn taro honna'n sydyn i lwybr Walsh. Walsh. Herio Robert. Wedi gwneud yn dda. Wedi cael ei gyfoesiad mewn. Bel at Arneson. Mae'n nôl mewn. Y golwr yn dod. Mae wedi dod. Mae allan o'i safle. A mae'n cael ei ffenio mewn gan Arneson. A mae Aberystwyth yn gyfartal. Smonach am ddiffynol gan Caernarfon. Ond Arneson yn sgorio. Pa mor bwysig fydd i 5 gol fo o'r tymor. Mae Woods yn syllu. Mae'r dorf yn dathlu. Nawr mae ganddo ni gêm yma. Wel, mae'r dorf wedi hiro hefyd, Nick. Wel, Arneson o'r teniad yn y diwedd. Blerwch yn y cwrt Cosby. A jyst yn glanio ar ei ben neu ryw raddau, ond bydd e ddim yn becso beth i hwnna. Mae Aberystwyth nôl yn y gêm. Arneson yn sgorio. Wow. A wedwch chi be? Ar ystadegau'r tymor yma, Malcolm, pan mae Arneson yn sgorio, mae Aberystwyth yn tueddu ennill. Ti'n gwybod bod y dorf i gyd yn gwybod yna? O, dwi'n gobeithio. Ond pwy oedd yn benderfynol i gyrraedd y bel na y pethau? Pwy oedd yn awch, anger, just i wneud siŵr bod cael ei benio na, a wneud siŵr bod yn penio i'r gol. Oedd o'n ganol y gol. Oedd o'n dasg wneud syml yn y marn i fel chwaraewr, ond mae'n eich gyrraedd i gyntaf. A dyna nath oedd o isio bod yna gyntaf. Dyna fo, gwahaniaeth goliau yn unig sy'n gwahanu'r ddau dîm. Ac eich atgoffa chi, mae rhaid i dîm y gŵr yma wneud yn well na'r Flint. Dyna'r nod, gol arall a pethau'n aros fel anw ym Mhontypridd, mae Aberystwyth yn aros fyny. Os di'n aros fel hyn, a Pontypridd yn sgorio de, mae'r Flint yn colli. Mae record Aberystwyth ar ei tomen i hun yn dda. Arneson eto, sgoriwr. Mae record ar efyn Caernarfon, tymor hyn, reit da hefyd. Mae Josh Daniel gyda llaw efo Seintiau ar y blaen, efo Cei Conna, cyntaf yn erbyn ail, mae Darren Thomas. O'i flaen yma Ben Wyn. Thomas yn mynd i hun, mae Bradley tu allan iddo fo. 5 munud i fynd tan yr egwyl. Ac am ail hanner sy'n ganddo ni'n y fantol, a mae yna Garden yn mynd i gael ei dangos i Darren Thomas am ddigwyddiad oddi ar y bel. Ac mae'r gic yn cael ei roi. Cega oedd o bosib. Ie, Cega. Amser 10 llath. 10-15 llath. Oedd o'n deud oedd o eisiau'r drosedd fan hyn amser i Cris. Gath o ddim oni. Drych be mae'n neud fan hyn. Mae'n gwynaf sydd yn gwynaf. Dim yn ei wynaf ond wrth i ochr o. Wedyn ar ei ochr o. Gath o dal i wneud. Rhaid yn dal cartni melyn. Wel, i bod yn deg, mae Mark Petch yn un o'r dyfarnwyr mwy maddeigar yn yr uwch gyngor yma, ond oedd o yn i'w wyneb ond oedd. Oedd. Just un gair yn ormod, mae'n greu. Just rwy stedig. O, chod Darren, maen nhw'n gwybod.
Fi bod tro'n meddwl, os dydyn tynnu chdi lawr, yr unig ffordd maen nhw'n mynd i stopio chdi di ffordd yna, just ar dy draed y sydd a neud o'i tro. Mae di Hughes fod nafalus, oedd i droed o'n uchel ar Lewis, mae'n gecrydd i Aberystwyth, nawr te, maen nhw'n synhwyro gwaed, maen nhw'n synhwyro cyfle. Yn y 5 munud ola o'r 45. Y ddau dîm ar hyn o bryd sy'n brwyddo am ei dyfodol yn gyfartal. Flint oedd i cartre, Aberystwyth ar ei tomen i hun. Medri ddim bod mwy agos. O bob gornel mae yna gyffrod oes ac dag yma'r tymor. Mae'r amddiffynwyr mawr, Bradford a Lichfield i fyny. Mae Cadwaladr yno hefyd, digon i anelu. Lichfield eto. Oedd na lawio fan hyn, sicr, does na ddim argyhoeddi yng ngwaith amddiffynol Caernarfon yn y munud diwetha yma. A mae o fyny i Aberystwyth i fanteisio ar hynny. Y bel at Ben Wyn. Wyn yn ôl a John. Mae 2 o chwaraewyr Aber di aros lawr. Mae Darlington yn gafel yn ei ben. Felly unwaith eto mae'r dyfarnwr yn dod ar chwarae i stop. Mae'n rhyfel, Sean, dydi, pan ti ar cae a ti ddim i sgorio, sut mae'r momentum shift na. Yn symud mor sydyn, as fi Aberystwyth, sa'ch ti'n meddwl bod nhw ar y blaen bron, neu maen nhw mwy penderfynol, maen nhw'n gyntaf i'r bel gyntaf, maen nhw'n gyntaf i'r ail bel, maen nhw'n penio i bob man, maen nhw'n curo bob tacl. Gret gweld. A hefyd, oherwydd bod y dorf yn un go sylweddol, mae hwnna'n hefyd yn ffactor sy'n dod o'r chwaraewyr. Ti'n bwydo oddi ar y dorf rhyw. Cyn chwaraewyr y Seintiau, Alex Darlington, wrth ni gael cadarnhad di Sul nesa yn fyw ar S4C, chwarter wedi 4, rownd derfynol Cwpan Cymru, y Seintiau newydd yn erbyn y Bala. Mae'n brysur diwedd tymor a'r gêm yn Nantborth Bangor. Mae Alex Darlington yn chwarae fanna hefyd. Oed sad, mae'n chwarae bob dwi'n. Mae'n faint o dlysa. Wedi ennill yn ei yrfa. Mae 19 o dlysa. Mae'r hyfeddol. Dros 100 o goliau. Di brofiad o'i helpu chwaraewyr o'i gwmpas allan yna heddiw. Mae'r rhai fo helpu nhw. Rwan te, be di awydd Caernarfon nawr? Be di hawydd nhw? Flint. Mae'r hoi. Mae'r amddiffynwyr mawr. Simpson dan bwysau. Mae Caernarfon yn fratiog yn sydyn yn dydyn. A mae Aberystwyth yn synhwyro cyfle. O mae Hughes yn brathu. A mae Hughes yn ennill y meddiant. Gwaith da gan fo mae'n disgyd i ddim yn drosedd. Mae rhaid fod yn ofalus, mae'r dyfarnwr yn syllu ar y 2 chwaraewr oddi ar y bel, geid siw bod yn byd yn digwydd. Cadwaladr yn y cyfamser di mynd rhy gynnar ac yn camsefyll. Ia, mi oedd o. Reit ymlaen i fan hyn. Pwynt o webyn. Ti'n gofyn y cwestiwn yma na am Caernarfon. Sut fydda nhw rwan ar ôl i wydio'r gol na? Erwydd gynnu nhw ddim mynd i chwarae amdano gos. Gêm ola'r tymor iddyn nhw. Be gynnu nhw ydi, yr acwedd, y rheolwr yna fyna, Richard Davies Fish, maen nhw'n gael o. Erwydd, mae o isio job. Mae isio job. Ti'n gwybod, trwy tymor nesaf, mae gynnu fo rwan wedi cael dechreuad da i yrfa fel rheolwr. Mae'n dysgu ar y ffordd, ond yn sicr agwedd o cyn y gêm yma, da ni yma ennill. Eich atgoffa chi felly, a ni'n yn munud ola'r hanner cyntaf. Fel na mae hi yn y 2 gêm, un yn y 2 gêm. Flint sy ar fantes oherwydd hynny, ac mae rhaid i Aberystwyth warchod cic gornel. Ac da ni'n aros i weld faint o amser ychwanegol fydd. Rob Hughes fydd yn cymryd y gic. Be sy'n gret am bel droed, de? Sa'n neb yn gwybod pa ffordd mae'n mynd. Digwyddiad ola'r hanner cyntaf fyddech chi'n tybio. Fe sgorio nhw'n gynnar iawn yn y hanner. Ys y gol, oes yna! O, mae yna hefyd yn hwyr yn yr ail hanner. O, bobl bach, mae Lichfield i chario bel yn y diwedd yn ei ffenio i mewn. O, bobl bach am gol. Ia, na Lichfield trio farcio fo, do, ond bel, gyrraeddodd y bel. Ac yn just yn cael y cyffyrddiad lleia ni. Am gic gornel, am pwer ar hwnna. Mae hwnna'n berffaith. Gwadd i unrhyw chwaraewr dod ar ei thrawsi a just yn penio i. Mi ddyle Lichfield i atal hwnna dyle. Dyle. Ond mae'r bel di gyro fo. Mae'r groesiad, y cic hwnna wedi gyro fo, efo'r pwer oedd arni. Nath o ddim cael un ochr iawn i'r gol i amddiffyn yn gywir. A gwych o just
anwesu de. Oedd ddim eisiau gorfod yn ei, just rhyw flic bach oedd i wrth ochr ei ben yn hedfan heibio'r golwg. Ie, mae croeser yn dod mewn efo'r safon hwnna. Ti'n gwybod bod ddyn yma, dwi'n mwyn rhoi dy bendi arno y bel sy'n angen ti'n neud a yn union byd nath e. Neud i edrych yn hawdd. Wel, am wedd newidiad yn yr eliadau ola. Os yna un ymdrech i ddod gan Aberystwyth, maen nhw'n cael cyfle, cic gornel, os yna amser i chymryd i, mae yna funud o amser ychwanegol wedi cael ei ganiatáu, da ni mewn i'r ail funud, mae rhaid nhw frysio, mae Flint yn paratoi i'w chymryd i, a mae'r amddiffynwyr mawr, mae angen unwaith eto gol ar Aberystwyth, dan drwy'n y golwr, os a lawio, mae'r dyfarnwr ar weitha'r sgrech gan y dorf yn anwybyddu'r cyfan. Kirkman, allan â hi gan John. Nôl â hi mewn, Cadwaladr yn mynd fyny amdani hi, Cadwaladr yn diffenio hi lawr, nôl at Cadwaladr, dim digon cywir, mae'r dyfarnwr yn edrych ar ei oriawr eto, diolch di adael i Aberystwyth ddod un waith eto, Kirkman at Lewis yn chwilio am Litchfield, fyny â hi, Cadwaladr, allai ffenio lawr, Darlington, mynd amdani Darlington ar draws y gol, fo o bawb yn cael y cyfle ola, mae o'n gwybod am gyfle, pa mor gostus fydd hynny ar ddiwedd yr hanner. Cadwaladr yn neud yn wych, yn tynnu wrth y postyn bell yna, mae'n penio lawr, a mae Wood yn neud rhyw fath arbediad, honna oedd y peniad cyntaf yna, dwi'n meddwl, na, sydd i mewn i Stimog, Simpson dwi'n meddwl ydi, ond y dyfarnwr bendant wedi cael ei ddallu. Gol y munud cynta'r hanner gan Hughes yr rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Aniston yn dod â Aberystwyth yn gyfartal. Oedd hi'n edrych fe petai am orffen yn gyfartal. Bell ag ergyd greulon i Aber ar ddiwedd yr hanner. Gymaint i ymladd amdano fo. Dewch yn ôl am y dadansoddi. Aberystwyth 1, Caernarfon 2. Screwfix Sprint, a noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni, penwthnos ola'r tymor Aberystwyth a'r Flint yn ceisio sicrhau i lle yn uwch gyngor Cymru JD, ond fel mae pethau'n sefyll, mae Aberystwyth yn disgyn, y clwb sydd wedi bod yn y gyngor o'r tymor cyntaf, 30 mlynedd yn ôl. Caernarfon yn mynd ar y blaen yn Aber, y Flint yn mynd ar y blaen ym Mhontypridd. Yn ôl dath Ponty, mae'n gyfartal yn y gêm yna, a dath Aberystwyth yn gyfartal yn erbyn Caernarfon hefyd. Harry Anderson yn taro, ond reit ar ddiwedd y hanner cynta. A mae'r ons na yn ons mawr. Bell yn taro unwaith eto. Gael clychau cantrio'r gwaelod ni'n clywed fan hyn ar goedlan y parc, achos fel yna mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. Mae'n edrych at yr awr mawr i ddod. Chi'n cael y teimlad bod pethau'n mynd i newid unwaith eto. Siôn mae'r edrych sy'n cadw cwmni i fi, wedi bod yn sylwebu. Iawn? Wel, just about, yeah. Na, wel, am gêm i ddechrau. Am safon y pêl-drod, clod i'r ddoi glwb. Oedd a lot o siarad falle pwy fath o dîm oedd yn troi lan o ran Caernarfon, ond gêm o safon hyd yn hyn. A gol o safon yn gynnar gan Caernarfon. Union beth oedd Aberystwyth ddim eisiau gweld. Ond oedd hi'n dipyn o gol, Siôn. Ie, Aberystwyth yn colli'r meddiant yn rhy hawdd i fi fyna, ond mae'r pas ma gan Darren Thomas yn anhygol. Mae'n anodd disgrifio pa mor galed yw i ffindo Rob Hughes. Dwi'n goffo, wedes i yn commentary, didn't have to break a stride. Oedd hi'n mor dda, oedd hi'n groesad o safon, oedd hi'n gol o safon. Ie, i droed wana hefyd. Chi'n gweld, yng nghanol y cae ar y degau, chi'n sylweddoli, fel mae Malcolm wedi sôn, sut mae Caernarfon yn eich sefyllfa yma? Darren Thomas, Danny Gossett, Noah Edwards, Rob Hughes, maen nhw'n dîm o safon ar ei dydd, ni wedi gweld hynny. Wedyn ni, ym Mhontypridd, goliau'n hedfan mewn fan yna, felly Aberystwyth yn mynd ar ei hôl hi, a'r Flint yn mynd ar y blaen ym Mhontypridd. Un o'r pethau gwych am ddyn nhw fel hyn yw, popeth yn gallu newydd, ond o Cera Simmons yn taro i'r Flint, dechrau perffaith iddyn nhw, felly o fewn 10 munud cyntaf, mae Aberystwyth yn colli, mae'r Flint ar y blaen, mae'n berffaith i'r Flint, o ar y teg, Pontypridd wedi taro nôl, ychydig o flerwch fan hyn, Owain Jones, gynt o Aberystwyth yn taro hefyd. Mae'n un o'r dyddiau yna. Chi'n cael y teimlad, hyd yn oed nawr gallu rhywbeth ddigwydd. Ie, fi'n credu bod un o'r prynawn yna, lle mae peth yn mynd i newid falle 2 waith neu 3 waith yn ystod y dydd. Mae jyst yn gwneud pêl-drod mor diddorol pan ni'n cael prynawn fel hyn ar y television. Dwi'n cysur i'r cefnogwyr sy'n dilyn eich tîm ar llall. Aberystwyth fod yn deg, yn ymateb yn dda i mynd ar ei holi. Gawn ni weld i gol nhw nawr, Anderson yn taro. Mae Darlington wedi bod yn effeithiol ac ati. Maen nhw wedi ymateb yn dda. Maen nhw wedi bod yn dda, ti'n bod. A maen nhw'n heiddi y gol yma. Maen nhw wedi cael sawl cyfle, a nhw'n siarad gyda Nick a Malks. Y ffaith amdani yw, dyn nhw ddim digon clinigol yn wedig yn ystod y tymor, ond Anderson yn deffro'r dorf gyda'r peniad na. Blerwch i ryw raddau yn y cwrt Cosby, yn wedig i Caernarfon, y gol geidwad yn penderfynu dod. Dyw ddim yn gael a wedyn Anderson ar swydd hawdd o rhoi di yn y rhwyd. Ac ar y pwynt yna, chi'n dechrau meddwl eto, os yw'r diwiau pêl-drod yn penderfynu'r pethau yma, falle bod nhw wedi taflu'r dis o blaid Aberystwyth unwaith eto, ond i'n reit o ddiwedd yr hanner cyntaf, mae Caernarfon nawr nôl ar y blaen felly, mae Aberystwyth i lawr fel mae pethau'n sefyll. Oedd hi'n ergyd, neu groesiad, campu, oedd dipyn o beniad i fod yn deg, ond mae'n siŵr bydd Aberystwyth yn siomedig dros ben yn ildio honna. Ie, mae'n wneud ei edrych yn hawdd, ond y peth yw, y pêl mewn gan Rob Hughes, y ffaith bod e'n rhoi siwc ymwyd o bwer, a ni dim ond cael ei benne, Bell, dim ond cael ei benne i'r bêl, mae'n rhaid i wneud, ond hefyd, mae'n benni yn y gornel ucha, mae'n tipyn o sgil. Ie, felly, fel na mae mae pethau'n sefyll, ond fel ni wedi gweld yn barod pnawn yma, un gol fan hyn, un gol ym Mhontypridd, mae pethau'n gallu newid eto, mae yna golau mewn yn y gemau eraill hefyd. Nid Sioned Dafydd grynhoi'r cyfan i ni. Diolch Dyl, wel mae yna ddigon i drafod ar draws y gyngrair a'r benwthnos ola'r tymor arferol. Ni am ganolbwyntio ar y 6 ucha a'r ras yna am y trydydd safle, achos ar hyn o bryd mae Pen y Bont yn colli o gol i ddim yn erbyn y Dre Newydd, ond mae Met Caerdydd ar y blaen yn erbyn y Bala o 2 gol i ddim. Diolch i goliau gan Elliot Evans a Matthew Chubb.
Hwn yn golygu bod y bala o bosib am golli i 12 gêm, neu am fynd 12 gêm heb fuddugoliaeth yn y gyngrair. Nawr bydde gêm rhwng y Seintiau Newydd a Caernarfon fel arfer yn cael tipyn o sylw, ond y Seintiau Newydd wedi hen ennill y bencampwriaeth. Caernarfon ail, mae'r Seintiau Newydd ar y blaen o gol i ddim. Diolch i gol gan Josh Daniels. Felly, o ran tabl y chwech ucha, fel mae pethau'n sefyll, os taw'r Seintiau Newydd sy'n ennill Cwpan Cymru, yna Met Caerdydd fydd yn hawlio lle yn Ewrop tymor nesaf ac yn gorffen yn drydydd. Ond mae fel gwerth eich atgoffa chi bod Pen y Bont wedi cael ei cosbi 6 phwynt am dorri rheolau eilyddio'r gyngrair, ond mae yna hawl gyda nhw i apelio hynny a mynd i banel cymodi annibynnol hefyd. Felly, o bosib y frwydr yna am y drydydd safle, gall hynny fynd tu hwnt i ddiwedd y tymor os yw Pen y Bont yn parhau i apelio. Ebys, maen nhw yn un ar hyn o bryd yn y gêm rhwng nhw a Hwlffordd. Ond yn ôl i faterion yma ar goedlan y parc, fel mae pethau'n sefyll, fe fydd Aberystwyth yn syrthio o'r uwch gyngrair am y tro cyntaf yn ei hanes, ond dwi ddim drosodd eto. Ail hanner enfawr i ddod yma ar goedlan y parc. Pidwch yn mynd yn bell. Screwfix Sprint, a noddy pêl-droed ar S4C.
Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croes yn ôl i chi. Mwy o bêl-droed i ddod, cofiwch, fori Ronderfynol Cwpan Cymru. Y merched Caerdydd yn cyfle llan Sawel. Ac wythnos nesa, Ronderfynol Cwpan Cymru y dynion yn Seintiau Newydd yn cwrdd ar Bala. Cyfan yn fyw ar S4C. Ond yn fyw pnawn ma, ail hanner mawr dros ben. Pwy fydd yn aros yn uwch gyngred Cymru? Aberystwyth i bod yn y gyngrair. Ers 30 mlynedd, yn 3/4 awr i aros yn ôl ni, Nick Parry. Dylan diolch, yr haul yn tywynu yma yn Aberystwyth. Ac ar hyn o bryd, mae yna gwmwl di uwch i pennau nhw. Ac os fel mae Bethen sefyll ar hyn o bryd, maen nhw wedi golli lle yn uwch gyngrair Cymru. Maen nhw wedi gwneud un newid. Mae sgoriwr gôl gyntaf y gêm, Rob Hughes, wedi gadael y maes. Ac ar weil yn eich sgrin chi fanna, Joe Fo, rhif 21 ymlaen fel eilydd. Fo sgoriodd y gôl allweddol i Caernarfon yn Fflint ganol wythnos. Thomas, William Bradley. Pêl fag am Bradley. Mae Wyn a Fo yn y canol yn aros yn da ni. Da ni wedi gweld llawer o Bradley. Mae'n pasio at Noah Edwards. Edwards ar ei ddroed chwith. Dal i fynd. Cero 1, cero 2. Ac yn y diwedd yn cael ei chlirio fyny'r cae. Teg at sgorio'r ail gol Bell sy'n clirio. A un peth sy'n mor bwysig Aberystwyth, dyn nhw'n mynd ildio eto ar dechrau'r ail hanner yma. Rhaid gol, mae'n igon o fynydd o mai. Wel, mi nathon ni'r pwynt cyn yr egwyl, Malcolm, ond bob clod i Caernarfon. Maen nhw wedi dod yma a chwarae'r rhan. Weithiau, oherwydd gynnwch chi ddim byd i chwarae, fydych chi ymlacio i byn bach. A pan ti'n ymlacio i byn bach, ti'n hapusach am y gêm. Felly ti'n teimlo bod y cyfle cyntaf ni'n da, gynnwch chi fwy amser ar y bel. Goset. Goset yn brwydro efo Bradford. Sgwch ar y lles gan Thomas. Fe gyffuriad cyntaf am cweit i god da. Mewn tuag at Bell. A Kirkman yno, ond cip gol fyddi. Wel, mi oedden ni yma ar gyfer milfed gêm Aberystwyth yn uwch gyda'r Cymru blwyddyn yn ôl. Y tîm cyntaf i gyrraedd y garreg filltir arbennig honno. Yda ni yma i weld rhywbeth arall yn digwydd am y tro cyntaf, ac Aber yn colli lle yn yr uwch gyngrair. Dyn nhw erioed di disgyn yn y safleoedd y cwymp a cael ei hachub. Mae hynny wedi digwydd reit i me, maen nhw'n y dda isa, ond mae busnes y drwydded yn ei hachub, mae busnes Covid i achub tîm cyn heddiw i Aberystwyth erioed i bod hyd yn oed yn y safle hwnnw. Mae'r dwe newydd, maen nhw wedi, a nhw wedi'r unig dîm arall sydd wedi bod yn y cyngor. Edwards, ffurfiad cyntaf braidd yn drwm. John, allan at Thomas, mae Caernarfon yn dechrau'r ail hanner yma, fel tasan nhw am rhaid diwedd ar y gêm yma, mae'r fi yn ysu bosib. Ffol yr eilydd. Oedd y gwiriad ar yr ergyd, oedd hi ar Bradford. Ia, fel chwaraewr, am ni ffynwr ifanc, dwi bod trwy'n edrych ar Bradford, a dwi'n meddwl, paid â gadael dymosodwr droi i wynebu'r gol. A mae'n neud o ormod i fi, a dyna fe mae ffôn neud efo'n troi'n sydyn, gwynebu ddyn, cael hanner lladd, cael yr ergyd i fewn i, ac oedd o i'w wiriad ani. Ond mae rhaid i Bradford dod i arfer i peidio marcio fel yna. Lewis. Kirkman. Anderson. Oedd cweith i gael cywir o'r syniad yn ei bach da. Dim eilydd eto i Aberystwyth. Mae yna flaenwyr ar y fainc. Dyn nhw ddim yn flaenwyr sy'n sgorio'r tymor yma. Mae'r rhai deud, ond maen nhw yno. Wel, ti'n edrych ar John Owen, Steffan Davies. Dros 30 o gem yma, mae'n di gychwyn am ond 2 gol. Dyna'r broblem. Neu un o'r problemau. Dim ond Ebers wedi ildio mwy o goliau. Mae'n y broblem wedi bod yn y cefn hefyd. Dyna pa mae Aberystwyth lle maen nhw. Yna ddim digon cywir gan Flint. Mae Bale gan Flint eto. Tu fewn i Flint. Mae Anderson. Darlington.
at Walsh, pêl dda gan Darlington. Yn ôl at yr amddiffynwr Litchfield. Ac ydych chi'n chwilio am yr hesymau pam bod Aberystwyth yma un o'r heini, Malcolm, wrth gwrs, oedd y gêm gyfartal yn ebyn Ebus adre. Sa'r 2 bwynt wedi bod mor werthfawr. Os ein fan hyn, mae'r ymdrech gan Darlington! Ac arddercho gan Woods fe gadwodd o'i lygad arni hi. Ond dyna be oedd ymdrech feiddgar gan chwaraewr profiadol iawn. A mae yna wen ar wyneb y 2 blaenwr sy'n yma efo fi. A just dychymyg de. Just hollol dychymyg yn sylweddoli. Ella ryw cipolwg bach sydyn yn gweld Woods yn wrth i llinell gol. A wedyn mynd am y lob. Fel fysa Alex Darlington. Bron na sgorio. Do be, ddim cweit cymaint o uchder ar y lob na, mi fydde fe mewn trwbl, ond y ffaith amdani yw mae Darlington yn ysgrifennu rhoi i reit lan i'r nefodd. Kirkman at y posti gosa. Hwna'n digon da. Dio ddim digon da, mae'n di gael cyfle bach arall. Ffow yn ei gael lawr o, dio ddim yn di gael cyfle. Gwaith da gan Ffow. Nawr te am bas gan Ffow. A mae'r rhwng Thomas a'r golwr. Ydy Thomas yn gallu rhoi diwedd ar y beithion. Aberystwyth fan hyn. Lewis di dod holl ffordd yn ôl. Am waith gan y chwaraewr ganol cae. Mae'n heiddi y gymradwyaeth mae'n ei dderbyn. Mae o go iawn, oherwydd sy'n lot o chwarae wedi reona i fyny a di just meddwl, mae hwn yn mynd i sgorio. Ne, a mae Darren, un yn erbyn yn golwr, mae'n cael gormod o amser i feddwl o fanna i fi, herwydd di Darren yn licio gwneud pethau yn sydyn. Ar llath, sydyn ergyd ar ei gyffyrddiau cyntaf, mae'n cael 3, 4, 5 cam, mae'n cymryd i mewn llinell sydd. Mae wedyn yn mynd ar golwr rhy hwyr yn y manni, mae'n eich mynd y gyntaf yna i symud y golwr a wedyn ei teipio fo. Bradley. Di honna mae'n gornel dda chwaith. A mae'r cyffyrddiad ola oddi ar bel a mae'n gig gol. Ond mae rhaid rhoi llod i Iwan Lewis fyna, achos ni'n edrych ar ei wyneb pa mor benderfynol oedd i helpu dîm allan, cael un an ôl mewn i sefyllfa i achub y gol na. Ti'n gwybod, mae gyda fi bechod dros dy fos di. Ti'n mor gyntaf yn yr i'w gyngred, di on, o cygidfa. A ti'n meddwl i chdi dyn, pam nath o'n dod i fyny yn gynt. A mae o eisiau profi pwynt, a dyna be mae'n wneud ti'n mwyn. Darlington cael ei gael awr. Mae Jordan Davies gyda llaw gath yr ail gol na i Hwlffordd yn erbyn Ebus. Just y sydyn, nes di sôn yn gynharach di rhyw munud ar ôl, mae Ebus yn fan hyn, un yr un. Aberystwyth yn cymryd gêm gyfartal yn fan hyn. Os di Flint yn colli pont y pryd, neith hwnna wneud. A dyna chi'r 6 isafel, mae y sefyllfa ar hyn o bryd i darlinellu pwynt Malcolm. Ond mae angen gol. Cyfle i'r capten. I thaflu mewn yn bell. Gosford yn cael ei gyrraedd yn y gyfle fan hyn. Bobl bach Flint! Flint! Sut? Mae gen i honna dros y bar. Nes i edrych ar y llifanwr, doedd o ddim yn cam sefyll. Doedd o ddim yn cam sefyll, mae'n beniad campus i lawr iddo fo. Mae cyffyrddiad cyntaf yn un da, iawn, rwan, dau llath allan. Mae Woods di syrthio i'r llawr, ti fel ymosodwr, yn just... Mae di mynd am pwer. Mae di trio codi dros dy fo, do. Ond di dros dy bar, mae'n agos yn una. Ydy hwnna'n hawdd chi sgorio ta fi sy'n meddwl o, Sean? Na, fi dysgwyr ym mhen i fan hyn. Methu credu'r fydd. Arneson yn un arbennig dda i ennill y peniad, a wedyn, fel ti'n gweud, Max, cyffyrddiad da i ddechrau, a wedyn, ti jyst eisiau tapin, ie? Wel, nath o daro'r bar yn erbyn Hwlffordd, ond mae Aberystwyth wedi cael cyfleon i fod ar y blaen. Darlington wedi cael cyfle, hwnna'n gyfle. Mae hwnna'n gyfle, hanner hwnna. Na Darlington greu rhywbeth o un byd, do. Kirkman. Ond y gyfle arall! Ac am arbediad gan Woods. Flint oedd o eto, ond mae o pob heswm i grafu ben, sut ath honna ddim i fewn. Dyma pam. Mae nath o bod dim iawn yn fanna, do. Oedd o bron ac ysgorio ar ôl methu hwnna eiliadau cynt gret o bel gan Kirkham. A wedyn de, mae o'n gwrdd llithro i gyrraedd i yndi. Ond wrth llithro, mae'n cadw'r bel i lawr hefyd. Just digon o amser i Wood fynd ar draws yn ei arbediad. Gegornian i fewn! O, mae'r bar yn achub! Caernarfon, Cadwallader oddi ar y llinell! Cadwallader eto! Ac mae Aberystwyth
Aberystwyth yn gyfartal. Litchfield yn taro'r bar. Cadwaladr yn mynd un yn well. Mae'r lle yma yn dawnsio ac yn gwbl heddiannol ar dystiolaeth y 5 munud diwetha. Mae Aberystwyth yn gyfartal. Maen nhw'n nôl yn y gêm. Mae gobeithio nhw eto'n fyw. Ydy ping-pong, bob, ac be ddigwyddodd? Cadwal yn yr peniad sydd i'r gornel. Ei, dim mwy na maen nhw'n neud. Beth am y cyfle am y Darren Thomas di fethu rwan? Am ail hanner da wedi gael ac os am 10 munud ohoni wedi chwarae. Beth ydi Bob? Bob di Bob. Bob di ping. O'n i'n gwybod beth dweud, o'n i'n disgrifio, o'n i'n just... Bob. Come on. O'n i'n gwybod bod fewn i ddechrau, ond wedyn, ei, dyma barhad, rhywun yn dweud, a Cadwaladr yn dewis i gornol o fanna, by the way. I benni honna fel nath e, gadw i benne, a fel ti'n gweud, dyfal donc a daw bahad. Ie, dyfal donc a dyr y garreg, ond os oedd na unrhywun yn ame a oedd Caernarfon am ymladd am hon, wel, sbiwch mor galed weithio nhw i gadw honna allan. Dyna ni'n trio dweud. Sean, dyna ni'n trio dyfal barhad. Na, ti beth ysdi, dyfal donc, dyfo, Bob di Bob. Dyma'r tabl. Fel mae'n sefyll, mae un gôl arall yn achub Aberystwyth. Thorn i mewn, y capten. Cadwaladr eto'n brwydro. Flint yn tanio. Fasa gôl i Pontypridd, wrth gwrs, yn ei hachub nhw. Bradley yn ôl yn cynorthwyo y belad Litchfield. Yn cael ei annog i'w thara i mewn. Bradley'n i gau o lawr, gwaith amddiffynol da gan Bradley ar ferchog, fyniad Darren Thomas, a da chi'n meddwl am y cyfle na gafodd Darren Thomas a'r gwaith amddiffynol gan Lewis. O, mae yna gymaint o fylcha o gwmpas. Dwi'n meddwl mae pi bach yn bryd dros hanner awr i fynd i Aberystwyth taflu'r kitchen sink o'n i'n gweld Bradford i aros i fyny. Mae'n ôl i safle rwan, dwi'n chi dweud. Gosset. Gret again. Ar ferchog gan Gosset. Mae'n dal i fynd. Gosset! Mae'n cael ei chwirio dim ond at Edwards. Edwards yn gyda mae'n gwiro. Ac oedd Matthew Turner yn disgyn yn ara i'w dde wrth weld y bel yn mynd i'w chwith, ond cic gornel a dim gwaith. Oli gwych gan Gosset yma, mae'n ddechrau a cryfdar i fynd i gorff yma yn benderfynol fydd heibio wedyn. Ond i was o'n jyst i dincio na dros y golwr, no a fod ergyd gwiriad loci Aberystwyth fod fydd heibio. Ond sa'n pwynt i, dwi'n bynnag sydd wedi prynu tocynnau i ista lawr fa meddiw, mae bob ar ochr i sedd. Bradley. I gymryd y gic. Gymaint o'r gêm eto i'w chwarae. Gosset. Nôl at Bradley. A mae Caernarfon. Maen nhw eisiau dod nôl, maen nhw eisiau taro nôl. John yn ceisio bwydo Bradley, mae wedi brwydro i cael ei nôl. Edwards. Yn y gam sefyll. Dy'r dyfarnwr ddim wedi gweld hynny, a mae'r golwr di aros lawr hefyd. Ond, be mae'r gol yn olygu i reolwr Aberystwyth? Wel, bob dim ar y funud. Oherwydd yr anlwc os licio fo'r cyfleon i Darlington, wedyn i Flint, a i Flint eto. Ti'n meddwl i chdi dim yn mynd i ddod. Ac yn sydyn eiliadau wedyn maen nhw'n cadw'r pwysau ar a cael y gol. Ie, ti'n iawn, Max, ti'n meddwl bod dim yn diwrnod ni yw i. Yn war y teg. Cari ymlaen, i gwrw'r drws. A mae hon y gêm anodd. Byddai'n pan mor dda o gêm ma, mae mam dwi'n neud texto fi, a dwi'n byth yn texto, a dwi'n gweld Til Drod. Mae hon yn glinker mae'n neud gêm. Rwch yn chwn. Dwi'n meddwl bod yn hapus. Wrth i fodd. Ac oedd o, mae rhaid fel oeddech chi'n awgrymu, Sean, yn meddwl, ydy mynd i fynd fewn? Wel, jyst y cyfleuon maen nhw wedi cael, yn dde. A dyna hanes tymor nhw i ryw radd, y ffaith bod nhw ddim wedi cymeryd y cyfleuon sydd wedi dod at nhw.
Dwi'n ni'n weld beth sy'n digwydd fan hyn. Mae'r lluniau yma yn fyw o Bontypridd tra bod yna oedi yn y gêm yma yn Aberystwyth, a fel na ma hi, ac ar hyn o bryd Flint sy'n ar law ucha, just. A na i ddeud wrthych chdi rwan, os tîm mewn sefyllfa ddim yn chwarae ar y cae yn y tîm fel Flint ac Aberystwyth, fydda nhw'n gwybod o ochr y cae. Gafodd Anis yn ddim ergydio naddo, gath ei chipio ddi ar ei fodyn troed a mae'r ffôl yn canfod Bradley. Hanner awr o'r gêm yn weddill. Goset. Mae angen gôl ar Aberystwyth. Gôl iddyn nhw, neu gôl i Bontypridd. Da iawn gan Goset, cael ei gael awr ond y cyffyrddiad ola oddi arno fo, a mae Thôn yn mynd i daflu'n hir eto. Ia, da chi'n gweld y dorf yma, maen nhw'n dawnsio'r fodiau troed yn dydyn. Ond am pwynt talu am sedd cyfa heddiw na gwaith, ar ochr y sedd y sefyll, mae pawb. Thôn felly, gyfrif y tafliad. Richfield eto di'r targed, i ddim wedi gyrraedd at Thôn yna. Addison, caediad bach, nôl at Thôn. Thôn, at y postol, Flint, di'n methu cyrraedd i. Wel, Aberystwyth wedi cyrraedd Caernarfon yma, y tymor yma, ond cyn hynny, doedden nhw ddim wedi cyrraedd Caernarfon yma ers 2008. Ac yn 2008 gyda llaw, y collodd Wrecsam i lle yn y cyngrair, a maen nhw wrth gwrs y chwarae heno am had i 15 mlynedd yn ddiweddarach, cyfle iddyn nhw gamu allan o'r cyngrair cenedlaethol o'r diwedd. Ac os fydd e gymaint o gyffro yno ar y cae ras y si yma, fydd hi'n gêm dda, Cadwaladr. O mewn, yn chwilio am Darlington, a Darlington ddim yn siŵr be i wneud fanna. Fow a Kirkman efo'i gilydd. Ddim yn cyffyrddiad gorau gyda Darlington. Doedd o ddim. Tynnu hwnna lawr yn iawn. Pel Blair gan Thôn. Wel, dros 1000 o gemau o hanes i glwb y dyn yma. Dio ddim isio bod y dyn sy'n cael ei gofio fel y dyn athan nhw lawr. Tro cynta ers i'r 12 disglair gael ei ffurfio am bwysau. Sa'n ti'n cofio pwy nath fynd a Wrecsam i lawr? Ac yna i bo bach, Brian Little. Bale at Fow. Cam sefyll, dim mynd i gynnar. Mae Declan McManus di cael gol i'r Seintiau. A mae o felly yn hafal ar record sgorio gore erioed yn hanes y 12 disglair. 28 o goliau bellach. Y Darren Thomas yn mynd i adael y maes. Ac Osian Evans, Osian Evans sydd ymlaen yn ei le fo. A'r cyfle na gafodd Darren Thomas, Malcolm. Hwna, oherwydd mae o wrth y cae, mae'n fydd o'n meddwl amdano fo fwy. Mae'n un o'r chwaraewyr yma. Darren, pa mae ar y cae, fydd i ddod jyst gadael hwnna. Deud ti mewn bocs, tôl i ben, mae'n gyfle arall yn dwad. Ond dwi'n mae ar ochr y cae, mae'n gwybod faint o bwysig sydd wedi medru bod. Ond am chwaraewr bach ifanc i ddod i'r cae, Osian Evans. Mae'n llawn potensial, gwylio fi. I drydydd ymddangosiad ar 10, Cadwaladr Derbydd i Bale, at Flint. O, alle bod i tharo hi, alle bod i tharo hi. Ia, gor awyddus yn y diwedd. A mae wedi cael ail hanner prysur, yn dydi? Do, mae wedi cael ei gyfleuon. Ond mae'n un o'r chwaraewyr na, mae'n 25-26 rwan, a dwi'n meddwl i fi'n un. Dwi'n poeni am methu nhw. A hynny di pwysigrwydd bod o'n cyrraedd y sefleoedd i fethu, cos os ti'n mynd i fethu rei, ti'n disgorio rei. Edwards. Unig bach o oedi. Gwyn. Fow. Nôl eto at Gwyn. Unig bach o le di cael ei greu gan y fo ei hun at Edwards. Edwards, mae'n gapten heddiw yn absenoldeb, Dion Donahue. Ie, mae Dion yma.
Dim hollol 100% ar ôl y gêm na'n Flint dros y blaen. Wyn i gymryd y tafod. Bell di symud at y postyn cynta. Beniad o roddodd Caernarfon yn ôl ar y blaen i Bradley. Walsh efo fo. Tafliad i Caernarfon. A dyma gyfnod tawela yr ail hanner. Pen y bont yn gyfartal yn erbyn y dre newydd. Cion yr effel, gol arall, a fysa nhw'n drydydd. Mae mor dyn â hynny. Mae'n gret, dydi. Am amser i fod yn gefnogwr, chwaraewr, rhywun i wneud efo pêl-droed. Tafliad dan brwyd y golwr, a mae Turner yn ei dalu. Met yn dal yno ar hyn o bryd. 2 bwynt arall i ben y bont, fysa hynny yn newid, a mae hynny i'ch gadarnhau yn cynnwys y 6 pwynt sy'n cael ei colli. Ymhen arall y cae, unwaith eto mae Flint i fewn. Mae wedi gweithio mor galed, diom di rhoi fyny, diom di torri galon ar ôl methu'r cyfleon mae o wedi wneud. Simpson yn da fyna, na i ddweud. Wyn a Thorn yn brwydro. Anderson. Dyfarnwr yn gadael i bethau fynd. Anderson yn aros lawr. John yn ennill y brwydr honna ac yn pasiad ffôl. Edwards. A dyma gyfnod gorau Caernarfon o'r ail hanner. Bradley. Walsh efo fo. Bradley. Edwards. Un da am ganfod chydig bach o le. William Fow. Tu allan i Fow mae Wyn. Wyn. Cyfle ergydio. Kirkman. A mae wedi ildio cic gornel. Pwysau da gan Caernarfon. Nhw mae ennill y gêm i hynna'n chwarae teg iddyn nhw. Nawr te. Sbiwch ar y cyfle yna. Am foli. Ond mae'n aros yn un yr un. Dyna mor agos ydy hi. Dyna mor fain ydy'r gwahaniaeth. Un peth fydd Aberystwyth, fydden nhw angen amddiffyn hon. Dim isio ildio yn arall rwan. Bradley, chwilio Bell eto. A mae Bell wrth i fodd yn ymosod y peli dam at y postyn gosa. Turner. A sbiwch o'r ail ddechrau, o'r taro'r prawst, be sy'n digwydd. Pwy sy'n y canol? Kavanagh! A mae Flint yn ôl ar y blaen, a mae honno yn ergyd fawr i Aberystwyth ac yn gymaint o reswm dathlu i Flint. Pethau newid, Sean. Anhygol nhw eto. Flint. Wedi gydna'r ferchog. Flint wedi ffynnu nôl, ia, oedd a methu ffynnu nôl digon. Gadwch chi gael golwg ar y tabl, a dyna faint o wahaniaeth mae yn ei wneud. Mae allan o ddwylo Aberystwyth. Os nhw'n sgorio, maen nhw'n dal i lawr, Sean. Wel, am sgript yw hon, ynddo. Yn siarad beth i Wrexham, mae'r Hollywood theme sy'n ymlaen fyny, ond da ni un fan hyn yn uwch gan Cymru pnaw yma. A dim di gorffan. Na, sa'n credu bod i tymor. Ia, fi'n adroiad arall, bob tro. Maen nhw angen ffafr gan bont y pryd. O, di, maen nhw. Wrth gwrs, ond yr unig beth rydyn nhw'n wneud ydy edrych rôl Ista Seidan. Mae'r ffonau allan, mae'r neges yn cyrraedd, mae'r ping yn y clistiau. Sy'n mynd o'r ping-pong eto. Sbiwch. Dwi'n teimlo'i hartaeth nhw. Dwi'n meddwl hwnna'n naid. Bach newydd Cymraeg, dwi'n meddwl. Bob ti bob. Y bel gan Fow. Tas nhw ond, mae sgorio, maen nhw'n wylio, os nhw'n gwylio sgorio, maen nhw'n cael y newyddion cyn bod y newyddion ar y ffonau. Wyn! Wel, edrych ar ôl busnes dy hun, curo'r gêm yma, mae Aberystwyth angen heid. Mae'n rhaid nhw guro'r gêm. Flint eto. Chi'n teimlo mai hwn o bosib i'r gobaith.
dal dim eilyddio gan Aberystwyth. Pwynt arbennig, Mick, yn jyst mynd I weid, y pryd mae fe'n mynd I edrych falle, dwi'n gwedrych ar Jonathan Evans, Steph Davis, doi foi lleol, Dwi'n siŵr bod yn dwlu dy rôl I arfainc. Wel, dos yr un peth amdan y tîm a cychwyn Aberystwyth yw neb o'r ardal yma lleol. Maen nhw'n curo ac yn curo. Darlington oedd hwnna o 9fed cic gornel Aberystwyth. Ia, eto, Wood yn cael ei ddal ar ei llinell gol ac methu dod o gwmpas cadw al y dyr. Angen ei gwella. Angen ei fwrw targed o'na. Mae'n beniad rhydd, yndi? Yndi, mae'n Darlington sy'n... Darlington ddim wedi cael ei ddyrnod gorau na di. Na, do heb. Na, oce, mae'n 4-5 wedi sgorio tymor hyn, ond fi bod tro'n meddwl efo fo. Tymor hyn, mae'n argoedd I fi. Pan mae'n mynd i'r cae, wedi sgorio dros 100 o goliau yn y gyngrair yma. Ond 4 gol y tymor yma, diolch I chwarae gymaint o hynny o gemau, wrth gwrs. Wel, 20 munud yn weddill. Mae'n ddydd y farn yma, mae'n ddydd y farn, wrth gwrs, ar y meysydd rygbi hefyd. Y gwylch yn chwarae Caerdydd, a mae'n fyw ar S4C heddiw. Yr rhaglen yn cychwyn am 5 o gloch, ymunwch ar clwg rygbi am y gêm honno. Ond y dydd y farn allan wedi galw hynny ar y diwrnod pêl-droed yma hefyd yn gallan. Y bêl ydy wedi cael ei hanelu at ffô, na di gosod y cymryd I amser. Nawr yma ffô di derbyn I. Bell, sgorio'r ail gol Caernarfon. Roberts, tu allan I Roberts, mae Bradley o'i flaen o mae'r eilydd bach ifanc Evans a tu fewn mae Noah Edwards. Bradley, di am di bod mor amlwg heddiw, ond dyma mae o'n allu wneud. Ymosod o mae'n penderfynu chwarae ddiogel at Roberts. Gosset. Edwards. Sef na, di mae'r dyfarchwr yn gadael I bethau fynd, o bosib. Bach yn ffodus fanna, ond un peth am y dyfarnwr yma. Mae Mark Petch yn fodlon gadael i'r gêm fynd yn I blaen. A mae wedi. Ffôn. Flint eto. John efo fo. Y da gan John. At Wyn. Bradley allan tu allan efo. Litchfield yn gorfod mynd efo fo. Oedd hi'n bas da yn doedd. A mae Bradley yn cael cyfle I wneud be mae Bradley'n hoffi gwneud. A mae y dacl honno mor bwysig, mor gywir. Gyda diwedd mae yna cael ei hildio. Dwi'n bod chdi hyn bach efo Bradley heddiw. Dwi'n di mynd heibio I ddyn fel mae'n gwneud fel arfer a cael croesiad I fewn. Dwi'n di wneud o digon. Kirkman, y bel at Ysmotyn Gwyn, mae heibio. Wel, mae heibio Cadwaladr, mae heibio Flint. Ond na Anis yn y cael ail gyfle. Ond mae rhaid nhw fod yn fwy pendant na hynny. Bradford yn cadw'r pwys ymlaen. Lewis yn chwilio am Darlington gormod ar honna. A gweithio, ti mewn tîma lle maen nhw'n trio rydw I galad. Maen nhw'n trio croesi pan dim yn amser croesi, sy'n ymestyn. Wel, mae o'n reolwr am y tro cyntaf yn ei yrfa. Mae'n crafu ben, dysa ddim eilyddio. A mae'r sgel o wybod sut a phryd I newid pethau. Mae'n debyg Sean yn dod efo profiad rheoli wrth I gael golwg ar Evans ac unwaith eto. Waith am ddiffyn da tro mae gan Bradford. Ie, os yna Evans jyst yn newid ger yma'n ansydyn. Ond Bradford yn ei weld yn dod dros the ysgwyd. Darlington. Anderson. Cadwaladr. Pwy sy'n na? Gosset. Mae wedi clirio dwyod ar y llinell. A mae wedi gweithio'n galed. Do fe arweiniodd yr ail ymdrech I glirio at gol yn y diwedd I Aberystwyth. A mae Gosset wedi cael gêm gampus. Fel nath wedi dweud, unrhyw reolwr wrth I fod efo Gosset yn ei dîm, just yn... Ti'n gwybod ti'n cael dyn nhw fod, just mynd eistedd efo yna, gwarchod yr amddiffyn. Dwi'n mynd I wneud y bel I ffwrdd llawer, mae'n opsiwn I ddyn ar y bel. Pan ti'n ymosod. Wyn. Bob tîm angan dan I Gosset. Chwarae'r fel na fo. Mae yna dros 1,100 yma'n gwylio. Mae'n dangos beth sy'n yn bosib yn y cyngrair yma, ond mae angen gemau sy'n golygu rhywbeth yn does. Ie, a hefyd, I deg i'r clwb, maen nhw'n gwneud lot o waith marchnata yn ystod yr wythnos. Y tîmau ieuenctid yn cael ei gwahodd yma, bach o bwyd i'r plant.
fforddwyr hefyd yn cael dod mewn am ddim. Felly dyna beth sy'n angen fwy o... Bradford. Flint! Licio'r syniad, licio'r symudiad, y cyffyrddiad cyflym committed sydyn wedyn. Trio dal y golwr allan o'i safle, ond mae'n mynd sydd ato fo ar un llawr, un llawer o bwyr yn ni. Mae cyffyrddiad gyntaf yn gosod ydi, yr ailyn iddo fo mynd am y gol. Dwi'n just yn rheoli'r bel. Da ni'n agosau at y chwarter awr ola. Edwards a Nisson yn ei chasglu hi. Fyny at Darlington. Unwaith eto, y bas ddim digon cywir at Walsh yn caniatáu Sean Bradley i'w chasglu hi. Gai sydyn y fynd nes ti sôn am y do. Ar yr bel a dlamu'n angaredig o gamgymeriad y golwr, a mae Cadwaladr am droi y gyllell. Anderson tu fewn, mae Kirkman. Ffoed ar ysbargyn, mewn i'r cwrt, gael ei groeso at y postyn gosod i honna ddim digon cywir, yna gyfle ac mae'r golwr Woods yn ddiolchgar iawn. Flint yn ei derbyn hynny, Wyneb, mae'n gwybod llawer am honna. Na, dim o gwbl. Wel, mae yna eilyddio Liam Walsh sy'n gadael y cae, dwi'n meddwl. A mae yna gefnwr yn gadael, a mae yna flaenwr yn dod ymlaen. Steffan Davies wedi dod i'r cae. Dim lot o gols gan o tymor un, ond un peth sy'n sicr. Mae hoci bach lleol, mae'n hoci bach di mwy, ddyn lleol sy'n mynd i weithio'n galad am trio cael y fuddugoliaeth yma, a gol i'w dim. Ond un gol wedi sgorio ar tymor yma. Wel, mae gen i fo Cameron Allen sy'n llawn goliau ar y fainc, a mae gen i fo John Owen sy'n ar y fainc. Jonathan Evans. Sa chi'n meddwl bod yr amser yn agosau pan angen pawb ymlaen. Waith nhw daflu popeth wrth i Cadwaladr gan fod Darlington a'r peniad cynnar gan yr eilydd. Steph Davies, mae'n gig gornel. A da chi'n teimlo'r dorf yn cynnesu. Maen nhw'n gwybod. Da ni yng nghyfnod y cyfle ola. Degfed cic gornel Aberystwyth. Wel, mae rai nhw sgorio. Maen nhw'n gwybod mae rai nhw ennill y gêm. A wedyn just gobaith, byw mewn gobaith wedyn efo Pontypridd yn sgorio i unioni pethau lawr yn mano. Flint ar cic gornel. O, mae ti hwnt i bawb. A falle bod eich wedi dod rhy gynnar fan oedd na bel yn ei hennill. Mae ti wedi gweld hynna. Ti gweld o'n yn yr uwchgyngor yn Lloegr, lle mae chwaraewyr, dyn nhw'n sylweddoli weithiau faint o amser sgynnon nhw i redeg i mewn. Ti'n lot mwy pwerus pan ti'n dal dy rediad allan, a wedyn cymryd y momentum yn redeg ymlaen iddi a neidio'n uchel. Wrth i bod, de. Ni'n sôn bod yna dros 1,100 yma, heines di talu. Mae yna rhyw dros 100 dybiau mewn mannau manteisiol eraill yn gwylio hefyd, nawr te. Gosset. Edwards. Bradley. Tu fewn mae Edwards. Gordel. Gordel i Caernarfon. Pwysig eto sy'n angen deud. Rhaid i Aberystwyth fideo ildio. Mae nhw angen gol. Mae yna sibrydion, mae yna rhyw gynnwrf. Os yna gol di bod ym Mhontypridd, fe ddangoswn ni honno os dim wedi sgorio ar ôl y gic gornel yma. Pwysig eich fyth nad i Bell yn gallu sgorio. Nawr te, da chi'n teimlo rhyw gynnwrf. Mae rhywbeth di digwydd yn y gêm rhwng Pontypridd a Flint. Flint yn amddiffyn. Y bel mewn. Tom Davies! O, maen nhw wedi sgorio! Mae Pontypridd wedi sgorio yn erbyn y Flint. Nawr mae pethau yn newid ac os mae tynged Aberystwyth unwaith eto fel mae pethau'n sefyll yn eu dwylo nhw eu hunain. Bradley yn ôl yn cynorthwyo. A coelia fi fydd pawb yn gwybod ar y cae na, fydd yr i gyd yn gwybod. Dyna'r tabl sy'n cadarnhau gwahaniaeth goliau yn unig sy'n achub Flint. Gol arall i Aberystwyth os di pethau'n aros fel maen nhw, a maen nhw'n saff.
A maen nhw'n taflu Jonathan Evans ar rwan, dwi'n gwybod hynny. Da ni angen gol yma i Aberystwyth wrth gwrs. Caernarfon, Grapus o'r gem gyfartal, ond Kirkman yn brwydro. Bell yn clirio, chwarae teg, da ni wedi canmol Caernarfon am chwarae'r rhan nhw, am roi hygrededd i'r cyngrair, pob clod i Bontypridd hefyd. Mae nhw'n chwarae'r rhan. Ben Wyn yn chwilio am Fow. Mae Fow ac o Noah Edwards tu fewn iddo fo. Mae Fow yn mynd i hun a fysgyrdd y gol bwysig yn y Flint. Agos. Ond am yn bell o fod yn X-Factor arall ag oedd. Iddo fo, ond tro mae wedi droed chwith, cofio wedi droed den, nath o sgwrdd gol yn Flint. Rwan, poeni ddim yna fo. Just yn canolbwyntio tipyn bach mwy yn Cymru neu postyn pella o'r methu. Darlington yn gadael y maes. Nawr te mae yna hogyn lleol yn y tîm. Jonathan Evans ymlaen. Arw'r tymor yma, mae wedi bod ar dan, wedi ddod wneud i byd yn anghywir. Prif sgoriwr, Dom yn 100%. O chwarter awr i wneud i fywyd ar y lein yma. Ie, hogiau lleol, Evans, Steph Davis, a maen nhw angen gol o rywle. A mae Caernarfon chwarae teg yn ei gwneud i mor anodd a sy'n bosib iddyn nhw, a da ni yn y 10 munud ola fwy neu lai. A mae Sean Meredith chwarae teg. Mae o'n cerdded yn yr unfan o dydi Malcolm. Mae o'n cerdded yn ei unfan, ond am densiwn. Bradley, cyffyrddiad cyntaf da gyda fo, ond Bradford efo fo. Bradley, Noah Edwards, Fow. Tu allan i Fow mae Bradley, mae'n dewis y bas at Gossett. Nawr te, os y ddigwyddiad arall di bod. O na, os bos... Pontypridd. Ben Amwn yn sgorio i Pontypridd. Diolch ar y ffonau yn Aberystwyth. A maen nhw'n clywed ac yn deall beth sydd wedi digwydd am Pontypridd. A nawr te, be mae hynny'n golygu? Mae yna floedd yn mynd o gwmpas coedlan y parc. Mae nhw'n gweiddi ar y chwaraewyr. Os oedd y chwaraewyr mewn unrhyw amheuaeth beth yn digwydd, mae'r dynion a'r gwragedd yn deithio nhw. O, mae angen gol. Dynion a'r gwragedd a Anthony Williams ar yr ochr nhw helpu deithio nhw hefyd, dwi'n siŵr. Mae rhaid canolbwyntio. Mae nhw'n aros, os di'n aros rhywun beth, mae nhw'n aros i fyny. Mae rhaid i Aberystwyth wneud yn well na Pontypridd. Dyna'r gwir amdani heddiw. Mae gêm gyfartal yn ddigon tyd ydi os di Flint yn codi. Ei gadarnhau. Gadwch ni gael golwg ar y tabl. Ac am y clo cynta, pnawn ma, da ni gweld Aberystwyth. Mae fel y Grand National, ydw i. Allan. Mae fel y Grand National. Mae'r glwyd ola'n agosau ar hyn o bryd. Mae Aberystwyth yn ei neidio nhw. Mae Flint yn disgyn. Dwi'n gwybod lle mae mhres i dal i fod. Am gyffro. A mae yna 8 munud a mwy o'r 90 i chwarae yma. Am ddrama. Ar ail hanner, wel fe gychwynnodd hwnna. Mae'n bwysig cofio hyn. Dwi'n meddwl bod y ddwy gêm wedi cychwyn bron iawn union rhif pryd. Oherwydd nath y dechrau'r gêm ddim, ond dechrau'r ail hanner nath, bendant. A sbiwch, cefnog y Caernarfon i'r hein. Dwi'n misio bod y gas mae nhw'n canu, mae Flint yn mynd i lawr. Ond diolch fel tason ni'n y funud ola hogion ac di, mae yna 7 munud a mwy fynd. Mae yna lefel o canolbwyntio mwy na erioed yma'n hyn i Aberystwyth. Dwi'n gwybod na nhw sy'n taflu'r bel mae fewn, neithw gymryd i amser. Ond hefyd, mae'n rhaid i dal i drio sgorio yn y man ni. Cant y cant, dwi'n meddwl bod angen gol ar Aber. Tasa na gol yn dod i Aber, sa Flint angen 2 wedyn. Bradley. Thorn. Rhaid i Thorn fod yn ofalus. A chwarae teg, mae Caernarfon yn dal i drio ymddiheiriad gan Anderson. A Gossett yn dal i fynd, mae'r dyfarnwr yn gadael fo wneud hynny. A mae Blinder yn mynd i chwarae ran nawr hefyd yn dydi. Fow, tu fewn i Fow, mae Noah Edwards.
Cadwaladr, ond mae o'n oedi, a mae Edwards yn cael cyfle arall, mae gramp gan Anderson, mae o lawr efo cramp, mae Edwards allan at Roberts, a mae Caernarfon yn gwneud be mae Pontypridd yn gwneud, chwarae'r rhan nhw yn y frwydr sy'n mynd, wel, nid yn unig at y gêm ola, ond at y munudau ola. Ffowl. Dwi'n gwybod mae Anderson yn cael cramp, mae Sean Meredith yn fan hyn cael cramp yn fi, dwi'n meddwl. Cael nôl y bananas na. Sut mae Tommy Morgan ar y bottom coch, dy ben. Carcman. Ia, nawr mae Anderson yn mynd i gael triniaeth. Wel, mae'n cael cardi melyn sydd o'na. Dyma y ddwy gêm yn fyw. Mae be da chi'n edrych arno fo yn Aberystwyth ac ym Mhontypridd yn digwydd yn fyw. Rhyw 7 munud i fynd yn y naill gêm a'r llall ac ar hyn o bryd y Flint sy'n gadael uwch gyngrau'r Cymru. A mi fydd na amser ychwanegol. Mae Griff John hefyd i lawr, da chi'n gweld yn y llun isa ar yr ystlys. Dwi'n siŵr mae Anderson cael cardi melyn yn fan hyn hefyd. Yri. Mae hynny am y drosedd a'r gosed, ar y dyfarnwr adael i'r chwarae fynd yn ei blaen yn dod. Wel, fe nath ei ore i trio cymeryd allan. Ond mae werth gweld y ddwy gêm yn dydi. Hynny, mae hyn yn fyw. Mae yna gymaint yn y fantol. Dim cwestiwn amdano fo. Tîm yn gwybod faint o amser. Mae'n mynd i gymryd un o'r tîm yma ddod yn ôl. Os eith yn ôl. Ti'n edrych ar y tîm yma yn y gorffennol. Dy Llanellis, dy Port Talbots, dy Afon Lidos. Does am ffordd nôl iddyn nhw. Na, ac ydy o'n deg deud mae'r is-gynghreiriau hefyd yn mynd yn gryfach yn dydyn. Ydy, gret, rhai fi jyst y sydyn am Bai Colwyn ac y Barry. 2 glwb anferthol yn dod i fyny to nesaf. Bydd hynny gyda Ioni yn sicr i'r uwch gyngrair. Mae yna newid yn mynd i fod. A mae Rhys Williams yn mynd i ddod ymlaen yn lle Ben Wyn. Dwi'n meddwl sydd yn gadael y cae. A felly Rhys Williams, chwarae'r ganol cae. A mae Wyn wedi gadael y maes ar yr ochr agosa iddo fo, yr ochr lle mae'r bêl. Ac cyfle i Rhys Williams ddod blaen am y trydydd tro y tymor yma. Symud i Gaernarfon o Porthmadog ym mis Ionawr. Yna di Wyn ddim di gadael y maes, fo sy'n cymryd y tafiad. A fo sy'n codi'r bêl mewn at Bradley. Dyma bod ar y cae. Nac di. Ond di'r eilydd heb ddod ymlaen, Malcolm o Lea. Na, di'r eilydd ddim di dod ymlaen. So hwnna ddramatig, o bysa. Di dechrau cwntro fel David. Bog croesi bel a... Wel, da chi'n gweld gymaint ar reol wedi cael ei torri yn y tymor yma. Sa chi'n mynd syni sa un tîm yn chwarae fe 12. O, na diwedd. Mae Penwyn yn gadael. A mae Rhys Williams yn dod yn ei blaen. Wel, fe sgoriodd Williams gol wych yn do. Yn ebyn Aberystwyth yn gynt y tymor yn codi'r bêl dros y golwr. Na, mae beidio wneud hynny hema os mae'n Aberystwyth. O, mae sa'n gêm greulon wan i Aberystwyth, bendant os fysa rhywbeth yn digwydd. Nawr, Josh Iorwerth, gol fawr ym Mhen y Bont, sbiwch ar honna. Oedd Pen y Bont ar ei holi o gol i ddim. A hyd yn oed o golli i 6 phwynt, os di pethau'n aros fel man mor hyn o bryd, fydden nhw'n gorffen yn drydydd. Dyna chi gadarnhad. Gwahaniaeth goliau, ie. Ac yr unig beth sy'n stopio nhw fynd i Ewrop ydy y bala yn curo Cwpan Cymru wrth nesaf. Mae gan y Flint grydd ar ymyl. Ymyl Cwr Cosby Pontypridd. Mae nhw wedi cael cic gornel yma. Mae Aberystwyth yn amddiffyn. Dwi'n gwybod bod chdi dda, Nick, ond sylwebu ar 2 gêm ar unwaith. Dwi'n gwybod sut. O, mae eisiau cadw llygad ar y 2 gêm yn does. Mae eisiau cadw llygad. Dyma hi y gic gornel. Da chi'n gwylio'r lluniau yn fyw o Pontypridd at y postyn. Allan â hi. Dwi'n meddwl mae Anthony Williams yn gwylio y gêm hefyd. Wel, yn y byd sydd ohoni, mae yna gefnogwyr yma yn sicr yn gwylio lle maen nhw'n gallu. Roberts, fyniad Bradley, Bradford. Da ni'n agosau at y funud ola'r 90 ar hyn o bryd. Mae Aberystwyth yn chwarae, mae'r 2 eilydd yn chwarae efo'i gilydd. Evans ac o Davies, dim llosedd. Goset. Faint o amser ychwanegol fydd. Fydd na fwy fan hyn ac ym Mhontypridd.
Ydy un gêm yn mynd i orfod cyn y llall. Y bel gan Lewis. Evans yr eilydd. Y bel i mewn at y corchwech at Flint. Oedd i'r i agos at Woods. Ond bob clod eto, mae'r rhaid deud i Caernarfon ag i Bontypridd. Os na neb wedi ildio, mae Caernarfon, sbiwch arnyn nhw, maen nhw'n dau ar isio gol arall. Bel, o gafodd i hael gol nhw yn y funud ola. Os na seren y gêm, Malcolm Allen, os na seren y gêm yng nghanol y ddrama yma? Neu neud y mewn 10 eiliad. Dwi'n gwybod pwyntio, ond dwi isio, Iwan Lewis i Aberystwyth sy'n chwarae'n ganol cae. Am gêm mae o di gael, am ffordd mae o di tynnu i dyn a cyfathrebu trwy'r gêm a bydd ar ei holi. Rwan te, mae yna 4 munud i'w hychwanegu lle afswm ym Mhontypridd. Fain sy'n fan hyn, 4 munud fan hyn hefyd. Maen nhw'n gyrru Litchfield i fyny. A fan hyn hefyd, ti'n gael ei ben mawr i ni. I wneud pwynt Sean Meredith. Mae angen gol arall yn dod. Ac os fydde mor hawdd cael gol arall lawr ym Mhontypridd. Yna ddathlu heno, os di hon mynd mewn. Thorn, mewn â hi. Y golwr ni gwylio i ni ffwnio allan. Cadwaladr! Heibio'r postyn. Ac oedd y gafodd hwnna fel y gyntaf nath ysgorio. Ond mae o'n dod i fewn. Dim mor hawdd ella, a dod mor agos efo'r peniad yma. Anoddach i ffeintio'r gornel yma efo pwer. Os mae'n gegrydd i Bontypridd yn ôl â ni'n fyw ar y 2 gêm. 3 sydd i fynd ym Mhontypridd. Ac ar hyn o bryd, Aberystwyth sy'n saff. Ac o'n i'n edrych mor addawol i'r Flint yn doedd. Maen nhw wedi bod ar y blaen 2 gwaith. Maen nhw wedi bod ar y blaen 2 gwaith y Flint graw yma. Mae Aberystwyth i gyro crafu hunan i gael hunan yn ôl i fewn i'r gêm yma. Ac, fedrach chi ddim cwestiynu'r ymroddiad, yr ymdrech gan, be da ni wedi weld y fan hyn, gan y 2 dîm. Mae Caernarfon wedi chwarae rhan. Mae yna bobl yma yn sgrechian. Gosedd gan Ffow, mae Ffow mi weld carden am honna, y gosedd ar Arneson. Ac 2 funud. 2 funud i fynd. Mae Mordyn. Mae Mordyn. Dwi'n mynd i ofyn, dwi'n mynd i ofyn i Sean siarad am Malcolm. Fi sefyll yn ston. Am bynawn. Gwych. Y bel yn y pen cywir o'r cae o safbwynt Aberystwyth. Mae record nhw ar eu tomen i hun di bod yn achubiaeth iddyn nhw. Williams, yr eilydd i Caernarfon, Arneson, mewn yn galed, John mewn yn galetach. Woods. A mae'n cael ei annog yn ei gyd chwaraewyr i tharo i fyny. Mae Caernarfon yn 2 am gol arall. Yr un mor 2 ag ydi Aberystwyth i bidio ildio. Gyda llaw mae McManus wedi cael gol arall i'r Seintiau i 9 ar 20. Felly record arall i McManus. Record arall iddo fo. Y prif sgoriwr yn hanes uwch Gyngrair Cymru ers i'r 12 disgler ddod yn system. Y bel gan Litchfield yn cael ei annog i gymryd y bel i beth arall y cae. Mae'n dal i fynd. Ddim wedi fynd y gornel, dim ffasiwn beth. Mae'r gwiriad mewn! Efo'r Flint yn i'r hoedd i mewn i'r oed. A mae'r rhaid mae dyna hi. Sbiwch ar y golygfeydd. Mae'r rhaid bod hynny'n achubiaeth. Ac eithrio digwyddiadau mwyaf anhebygol os nad amhosib ym Mhontypridd. Mae Aberystwyth yn eironic. Diolch i ddyn o'r enw Flint yn gyrru Flint i lawr ac yn cadw Aber fyny am olygfeydd gorfoledd a dim llai. Be nesa? Di'r gema byth yn ei sioc i fi, de. Early goal, Litchfield, ddim ond dana. Mae'n munud eiliadau o'r gêm.
Fe'n croesiad o dyn sy'n chwarae lawr yn asgell, yn mynd i wneud y safon ar y croesiad. Di gweld rhediad Flint, bod dod ochr anghywir yr amddiffynwr, ac un peth ar ei feddwl, wneud cysylltiad. Gwydiad bach yma, wneud cysylltiad, efo'i ben mynd i reoli hi fwy. Mae'n gol, mae Aber di curo, mae Aberystwyth yn aros fyny. A maen nhw'n ffrwydro ar y fainc. Maen nhw'n ffrwydro, mae yna dan gwyllt o ddathlu. A da ni wedi chwarae hanner munud dros y 4 munud ychwanegol nawr te. Mae wedi gorffen ym Mhontypridd. Mae wedi gorffen ym Mhontypridd. Mae'r lluniau mynd i ddod yn fyw i chi. Dyna chi siom y Flint. Mae Pontypridd wedi curo'r Flint o 2-2. Mae Aberystwyth ar fin curo Caernarfon o 2-2. Anhygoel. Wrth gwrs bod Anthony Williams yn clywed. Ydyn ni wedi cael penawd mor ddramatig a hyn erioed yn uwch gyngrau'r Cymru? Dwi'n amen fawr. Eiliadau yn weddill. Y dyfarnwr yn arafu i gam. Mae'n edrych ar ei oriawr, a mae'r lle yma ar fin ffrwydro fel gnath y fainc. Dim bris o gwbl i gymryd y tafliad. Dyma'r tabl. Aberystwyth yn saff. Y Flint wedi colli lle, a fel na mae gorffen. Ac i fod o'n edrych mor hunanfeddiannol, mae galon o yn curo fel drwm. Ac os mae tîm Anthony Williams wedi achub i lle yn uwch gyngrau'r Cymru, a mae chwaraewyr Caernarfon yn eu llongyfarch nhw am brynhawn o ddrama, am olygfeydd o ddathlu, o ryddhad, o anghrediniaeth. Malcolm Allen am bnawn. Wel, braint cael bod yma. Gêm mor gyffroes, da ni'n gwybod adeg yma'r tymor. O'n i ddim yn meddwl pa Aberystwyth yn mynd i drin a delio fe'r achlysur oherwydd y pwysau da ni. Ond mi nath nhw, a maen nhw'n heiddi curo, bod ar ei ôl i ddwywaith, dod yn ôl, torchi llewis. Dyna pam maen nhw'n dal yn uwch Cymru. Dyma pam da ni'n caru pêl-droed. Dyma pam na allwn ni fyth ddarogan beth sy'n mynd i ddigwydd. Gadwch ni mynd at Sioned Dafydd. Mae'n cael cwmni go arbennig. Anthony, a breathless game of football. Aberystwyth is safe for another season. Is it even possible to sum up how you're feeling? I got a headache, I know that from shouting all second half. We had so many chances today. We should have been out the sight first half, cleared off the line, the bar, the post. We thought it wasn't going to be our day, but you know what, they're a massive, brilliant group of lads, outstanding together. And that's what's got us through. We may not be the best of footballers, but as a group, they are as tight as they come. And you know what? All credit to them. I've got to say, I was stood by the dugout. I could hear the fans shouting down what the Pontypridd Flint score was to you. Just how agonising was it? I hate my watch. I don't like to look at my watch. I know it just stops, the time stops then. But you know what? They believe in themselves. In a half-time, we've come in, we believe we get a result. And it's just togetherness. And I think that's 6 in a row towards the end of the season. Should be our first half season. Look, just on a personal level, how difficult has this season been at times for you, Anthony? I took over the club really late on. I had no players. I think it's well known where Aberystwyth is in geography. And we become one of the minnows in terms of the kind of superpowers with the finances available to them. So it becomes a really difficult task, one geography-wise and 2 financial as well, I suppose. But you know what? That beats everything today. Obviously, immensely proud of the players. I've got to ask about this home crowd. Over 1,000 people here watching you. That must mean the world to this club. I hope they come back and do it next year. I think we're in a good position now. I can build this year. I think it was hard to build from last year. It was kind of a transition with tried and untested players first half of the season, as what proved. But you know what? They've given everything, and hopefully the fans can see that, get behind us going forward. Anthony, diolch yn fawr. Huge congratulations. We'll see you next season. Thank you. Cheers. Arwen yn dweud y cyfan ar olygfa, yn dweud y cyfan merch Johnny Evans yn fasgot cyn y gêm. Yn llongyfarch i thad. Mae'n teimlo fel bod 'na
bod nhw wedi potelu'r emosiwn fan hyn am gyfnod, a maen nhw newydd agor y botel, a mae'r emosiwn na yn gorlifo ar draws coedlan y parc ar hyn o bryd. Mae wedi bod yn dymor anodd, a maen nhw wedi cael diwedd da i'r tymor cyn pnawn yma, ran canlyniadau, rhediad bachgen, yn cyfartal neu beidio, mae'r pwyntiau na gyd wedi gwneud gwahaniaeth. A'r awr ola, y gêm fwyaf, wedi ennill o 2 gôl i ddwy. Siom yr edrych gyda fi. A beth oedd pnawn? Waw, ffindo stafell tywyll a gorwedd lawr am hanner awr, dwi'n meddwl. Fe sonio ni yn y sylwebeth, oedd hi'n debyg i'r Grand National. O pethau newid, siwt gymaint, a just i cael nhw hunain hibo'r llinell fel petai. Mae fe'n anferth i'r clwb yma, anferth. A ni'n mynd i gael cyfaliad dweud yn chwaraewyr, ond achos bod y chwaraewyr i gyd wedi mynd at ei gilydd, mae sgorion bod yn garedig. Ceri ddathlu nad y chwaraewyr, gewn i gyfaliad yn y man. Ond just y drama, pnawn ma. Mae wedi mynd o un ffordd i'r llall, o'ch chi'n teimlo cyn y gêm gallu fod yn pnawn dramatig. Dwi'n wedi gweld dim byd tebyg i hynny. O'n i ddim yn disgwyl pnawn tebyg i be gaethon ni, a mae rhaid troi clod i bont y brif ac hefyd i Caernarfon. Y ddoi dîm yn dod yma, wel, Caernarfon yn dod yma, eisiau ennill y gêm, fe allan nhw'n hawdd wedi dod â'r tîm, a fydde ddim yn cystadlu, ond am drama, y chwarae teg i bont y brif a Caernarfon, sydd wedi dod wel, y fuddugoliaeth yn y diwedd i Aberystwyth, ond gwych i'r gyngred. Mae pobl yn cael ei dathlu o fod yn heddlu dathliadau, fi'n credu, yw'r term, y celebration police, ond sneb yn cwyno bod Aberystwyth yn dathlu fan hyn. Maen nhw'n aros yn y gyngred, wedi bod mawr tymor cyntaf, cofiwch, 30 mlynedd yn ôl, nhw adre newydd, yr unig rai sydd wedi bod yma trwy gydol y cyfan. Mwy o mateb, nôl â ni y Sioned. Steff, Iwan, sa'n yn gwybod ble i ddechrau, siwyd i chi'n teimlo? Fi'n credu mae'r gwein ar eich wynebau chi'n gweud y cyfan. Yndi, anhygoel, ti'n gweld dorfa wedi bod i watch ni, sporting ni all the way. Nath ni'n wneud o'r ffordd hawdd, ond mae'n meddwl gymaint i ni. Am gêm o bêl-drod hefyd, pob ymdrech ar Aberystwyth. Ni'n neud habit o fe nawr, ail blwyddyn yn y row, really, a sy'n meddwl rhywbeth i moyn bod yn neud, ond wedes i a dechrau'r gyngrair yn ôl yn erbyn e-byst. Mae dyn ni grŵp o boes sy'n onest, ni'n gweithio'n galed, boes onest iawn, boes sy'n balch o chwarae dros y clwb, a bach i chwarae fel la, chi'n cael just rewards reit yn y diwedd, so ni'n hapus am nadw. Mae'n bwynt da iawn, yn amlwg pawb yn hapus prynaw yma, ond chi ddim moyn bod yn yr un sefyllfa tymor nesaf. Na, ti'n gwybod, mae'n wedi bod yn anodd, mae pawb yn gwybod, mae pawb yn sgwennu ni off trwy'r tymor y dyd i gwir ti, ond ie, gwn i weld beth i ddigwydd yn y rhaw, a trio cadw gymaint o'r boys efo'i gilydd yn ein gallu. Dathlu heno? Sicr. Boes, diolch yn fawr, joi'ch yn osod. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr. Bant o chi, cewch i ddathlu. Chwaraewyr Aberystwyth yn wen o glist i glist. Maen nhw'n ddiogel. Cyd yn deimlo gyda'r Flint sydd wedi disgyn pnawn yma. Newn ni edrych yn ôl ar y cyfan, a dyma'r eiliad. Gwr o'r enw Flint o bawb yn sgorio y gol i gadw Aberystwyth yn uwch gyngor Cymru JD. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn nodi pêl-droed ar S4C. Drama pyr ar goedlan y parc, uwch gyngred Cymru JD, Aberystwyth yn ddiogel. A mae'r gol ma'n crynhoi'r pnawn mewn ffordd. Oedd hi chwalfa a Cadwaladr yn taro yn y pen draw. Gŵr nath ymuno o'r Flint, a mae'r Flint yn disgyn pnawn yma. Pontypridd yn ennill o 2 gol i 2. Ben Aman yn ei chalu ac Aman, oedd yna'n ryddhad i Aberystwyth. Amen yn credu, dim Aman. A Niall Flint eto, mae yna gysylltiadau bobman yma o ran yr enwau. Os neb yn poeni am hynny. 2 gol i 2 fan hyn. 2 gol i 2 yn y gêm arall hefyd. Ac Aberystwyth sy'n dathlu. A dyma sy'n digwydd ar y penwythnos ola. Mwy i ddod, gemau ail gyfle wrth gwrs. Mae'n arwydd y calb y pen o bont i ennill o 2 gol i 1 dre newydd. Colli pwyntiau yn y beidio. Maen nhw'n aros yn y trydydd safle. A alle olygu Ewrop. A wedyn ni cadarnhad o'r hanner ucha a gemau ail gyfle i ddod. Ond pen y bont i sicrhau'r trydydd safle. Byddwn ni'n dychmygu bod yr apel na'n diflannu o ran colli pwyntiau gyda llaw. A lawr yn y gwylodion. Cadarnhad. O'r hyn sydd wedi digwydd pnawn yma. Aberystwyth yn ddiogel. A Flint yn disgyn. A ni'n mynd i gael mwy o ymateb sôn am Flint, chwaraewr o enw'r Flint, sydd wedi sgwennu na'n llyfrau hanes Aberystwyth o bosib, sydd gyda Sioned Dafydd. Niall Flint, you've just scored the winning goal to secure Aberystwyth's safety in the Welsh Prem. How are you feeling? Honestly, the words can't describe how I'm feeling right now. From that minute, the first goal, I was thinking, what have I done here? But the lads put an absolute shift in to get me, you know, in that position to score the winner. And I'm just delighted for the club, for the manager, for all the volunteers around the place. I'm delighted that we can stay in this league. What went through your mind when that ball hit the back of the net? No, I don't know. Ran off, crowd, noise, lads all around. From off the bench, I'm buzzing. I'm delighted for everyone. You mentioned, you know, an absolute nightmare start here. I guess, were you guys fearing the worst at one point? Well, I was after about 5 minutes, straight after that. But Harry Arneson scored the equaliser, and then from then I thought, yeah, this is our day, we're going to get it back. But I'm just delighted for all of us, and like I said, it should be a good night, and we're staying up, and I'm delighted for the club. We've just spoken with Iwan and Steph, and they said, you know, obviously everyone's chuffed this afternoon, but you guys, you don't want to be in this situation this time next year, do you? No, not at all. You know, it's not the ideal scenario before a game, but the lads, second half of the season, putting a graft, putting a right shift to get us out of it. But it's come down to last day, and we did it, so we can celebrate tonight. Well, you're also our player of the match. Hugh, congratulations. Don't drink it all at once, okay? I'll try not to. Thank you. Dyna ni am stori, ni wedi cael pnawn yma. Ni dal yn ceisio dadansoddi'r cyfan, fi'n credu, Sion. Popeth ni wedi gweld ar y cae yma pnawn yma. Gewn ni weld beth ddigwyddodd yn yr ail hanner. I'ch atgoffa chi, Caernarfon yn taro reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Mi o'n nhw ar y blaen. Un peth mae rhaid ni ganmol am hwnni pnawn yma, Sion, am Aberystwyth. Yw'r cymeriad maen nhw wedi dangos? Wel, yn sicr yn y gêm yma'n enwedig, achos ti'n gweld y gol yma mynd mewn, a ti'n meddwl, wel, dwi byth yn mynd mewn, oherwydd y nifer y cyfleoedd bwrw'r bar i ddechrau, wedyn y shot yn cael ei blocio dwywaith dair, a wedyn Cadwaladr gyda'i Ben yn dod o Aberystwyth nôl mewn i'r gêm, ond oedd un o'r prynawn yna lle ti'n meddwl, wel, yw Aber yn mynd i wneud hyn? A'r cyfan hefyd yn ddibynnol o'r beth oedd yn digwydd ym Mhontypridd, dyna di ychwanegu'n llwyr at y ddrama, a fel chi wedi crybwyll cwpl o weithiau, mae rhaid canmol Pontypridd a Caernarfon. Dyn nhw'n wedi dod yma ar diwedd y tymor, yn syst yn ôl, ar y traeth fel maen nhw'n gweud, maen nhw'n wedi rhoi pnawn a hanner i ni. Do, welon ni cymeriad Caernarfon, o'n i siarad yn sylwebeth, y chwaraewyr sydd gyda nhw, fi yn syni bod nhw wedi bod yn y sefyllfa lle allan nhw wedi mynd lawr heddi. Felly, pob clod fel wedys di i Caernarfon am rhoi sioe iddyn ni. Mae dipyn o gêm, nag ydi. Wel, ni wedi cael gŵr o'r enw Flint sydd wedi claddu Flint. Mae'n gen chwaraewyr y Flint wedi hanner claddu nhw hefyd. Mark Cadwaladr gyda Sioned. Mark, what an afternoon. That game had everything. We've had euphoria. I think we've had a few tears. How are you feeling right now? Exhausted. I mean, what a day. Such a great occasion. Everyone turned up to support us. I mean, all I can say, the chips have been down many a times this season with us. We've been behind, we've come back, we've drawing, we've won. I can't credit these lads enough.
They just dig in, and we keep going, and we keep going. And again, today, that work rate, it's paid off, and we got the result. Of course, your former club, Flint, up against Pontypridd. How aware were you guys of the score that was happening in that game? Yeah, I kept on shouting over to a few on the side, just checking, are we all right with the draw? And it was 2-1 to Flint. Obviously, I think with about 20 minutes to go, and we were still pushing just to get the equalising. In football, it can change quick. So we just kept on going. I'll say it, we've done it so many times this year. Well, since I've been here anyway. And we kept on going, and we got the goal, we got the win, and the result went the wrong way for Flint. And condolences to Flint. Obviously, I spent a lot of time there, and it's not nice to see a club go down that I spent a lot of time at. But thankfully, in January, Aber gave me another shot in the Welsh Prem. I nearly ended up in the Cumbria North. I hope they've been happy with what I've managed to deliver. And I can't praise the lads enough, the gaffers and the club, the committee, everyone here. You can just see how much it means to them. Mark, appreciate your time. Enjoy the celebration. Thank you. Cheers, bye. Diolch yn fawr iawn I Mark Cadwaladr, bant a fe ar dathlu wedi dechrau. Dewch ni weld y drydedd gol. A ddim quite sicrhau ddyn y pen draw I Aber, bydde gêm gyfartal I bod yn ddigon, ond nhw ddim yn gwybod hynny. A mae'n rhaid canmol y gol, Sean. Y cefnwr mawr yn dod mlaen fel rhyw fath o sgellwr yn rhoi pêl perffaith mewn I Flint. A'r dathliadau yn wirioneddol gallai dechrau oherwydd ond I wastad yn meddwl bod angen y fuddugoliaeth ar Aber jyst I fod yn sicr achos ti byth yn gwybod beth oedd yn mynd I mynd mlaen lawr ym Mhontypridd. Oedd yr amser yn rhedeg allan ar oedd ond tywed I ennill y gêm a cymeryd pob fath o dawt allan o'r fuddugoliaeth a cadw nhw'n y gyngred. Dyna beth oedd yn bwysig. Ie, ond wedi methu cyfleoedd hefyd Flint, tro ar ôl tro. Chi'n cael rhyw deimlad bod oedd rhywbeth yn yr awyr o gwmpas yma heddi. Chi'n esbonio fe weithiau mewn gêm pêl-drod. Chi'n cael y teimlad bod rhywbeth rhyfedd yn mynd I ddigwydd. O'n i'n coed yn disgwyl byddai mor dramatig a hynny, ond mi oedd hi ar y penwythnos ola. Ddim coet mor dramatig o ran y brig wrth gwrs. Y seintiau newydd wedi dathlu'r bencampwriaeth yn barod wythnosau yn ôl. A dyma'r cwpan na'n cael ei godi unwaith eto. Yr unig beth sy'n newid yw'r kit efallai ac ambell I wyneb anghyfarwydd. Ond ennill yn erbyn Caernarfon yn gyfforddus. Mwy o goliau I Declan McManus fe nawr wedi torri'r record am y nifer fwy o goliau ers I ni newid I 12 o dîmau. Wythnos nesaf, maen nhw'n cwrdd ar Bala yn rownd derfynol Cwpan Cymru hefyd. Maen nhw'n mynd am y dwbl. Y Bala di ennill Cwpan y Gyngrair. Felly cwpanau i'w codi. Ond jyst fan hyn, pnawn mae'n siŵr, mae'n anodd gwybod sut I grynhoi pethau am hwnni, a fel mae pobl eraill wedi gweud, oedd Aberystwyth yn agos blwyddyn diwetha, agos dros ben Lenny, chi ddim eisiau bod nôl yma mewn 12 mis, ond mae'r bari nôl, mae bai colwyd yn ôl, bydd ddim ebys yn y gyngor yma tymor nesaf, mae yna waith I wneud yma dros yr haf. Wrth gwrs, ti sôn am doi dîm cryf yna. A I fod yn onest, doi dîm dwi'n hoffi gweld nôl yn y gyngred. Mi fydd na dorf, yn sicr lawr lan yn Colwyn Bay. A mae fydd y bari hefyd yn dod a be maen nhw wedi holl hanes sydd gyda nhw yn y gyngred. Felly mi fydd hi'n gystadleuol a fydd angen adio un I ddoi chweir I garfan Aberystwyth. A beth sy'n taro chi hefyd, cyd-ymdeimlad o Flint yn disgyn. O Flint yn ennill yn erbyn Caernarfon, mae'n ymladd yn dachan y dorf, mae'r gêm yn cael ei archwarae, maen nhw wedi colli maen nhw lawr. Ti'n gwybod, mae'n bethau rhyfedd yn digwydd. Ie, sneb eisiau gweld beth digwyddodd lan yn Flint digwydd eto yn y gyngred, mae'n sicr, ond mae'n pwynt da, ond nhw'n ddwy gol I fynd lan. Eironig, fi'n gwybod, mae gymaint o bethau wedi digwydd. Dydd y farn yw I heddi yn ôl pawb, achos mae hynny'n digwydd yn hwyrach ar S4C 5 o gloch o Stadiwm Principality, y gweilch yn erbyn Caerdydd. Dydd y farn di digwydd fan hyn yn Aberystwyth. Ddim eisiau gwneud môr o mynydd o bethau, ond pam chi mewn tref sydd rhwng môr o mynydd, mae'n anodd peidio weithiau am brynhawn. Diolch am eich cwmni. Welwn I chi cyn bo hir, ni'n mynd I ymlacio ar y nawr. Gorfod lawr yn bach. Ta-ra. Doedd e ddim yn disgwyl hynna. Meddwl sydyn I gael